Buat Pemanda Rari. Buat ibu-ibu, bapak-bapak yang anaknya hilang ada di atas panggung. Sekedar informasi. Anak yang anaknya hilang ada di atas panggung. Harap naik ke panggung. Buat Pemanda Rari. Jambu hijau jatuh di kanan. Buat ibu yang punya anak, anaknya lagi nangis di panggung, Bu. Ya Ria, aduh sayang. Ya Ria, Ria nona, di bangsa dulu. Buat Pemanda Rasa, Pak Joko, Bang Kubi, buat Bapak Sari. Kalaja mulai jatuh di tanah. Ya dia, dia, datang dulu. Buat Pemanda Rasa. Kalaja mulai Pemanda Peti, jatuh di tanah. Buat Pemanda Peti. Bunga mawar dari kayangan. Kalau bunga rampai jatuh di tanah. Bapak Bonte. Kalau diam, diam, sabarin dulu. Diam, diam, sabarin dulu. Kalau jodoh mata kemana? Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini, kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Purbaya Mempunyai Ilmu Pancasona. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Purbaya Pendekar Ilmu Pancasona. Selamat menyaksikan. Udah kaget anak orang itu. Arjun sebutannya. Kampung belakang tempat tinggal. Gede ambek si Arjun anaknya. Jago gede ambek. Apa lu bilang? Nih dia nih tukang keromong nih ngomong nih. Ngomong ke siapa lu? Emang nih. Tukang keromong? Iya. Kayak si Agus Buntung aja mukanya. Maun nih, si Maun. Siapa namanya? Maun. Maun? Iya. Buta ganti nama melulu lu. Ayo mong mang mong mong lu. Dari dalam aja lu. Platat, plotot ngeliatin gua lu. Dan sampai gua gamparin pindah agama lu. Waduh, gamparin pindah agama. Jalan kali. Jangan melototin gua lu rencana. Naik arah. Ih, banyak amat tukang gendang. Lagi rajin dia. Lagi rajin dia. Iya. Dari Jangan melototin gua lu. Emang jagoan di pelotot. Gua jagoan. Ayo nggak jadi dipukul. Salah itu. Waduh. Bahaya itu. Hah? Bahaya. Bahaya? Iya. Apanya yang bahaya? Itu, waduh. Waduh. Untung kagak kecolok gua, Dok. Iya, kenapa itu? Gua lupa, Dok. Lupa. Begini juga golok gua punya nama, Dok. Maksudnya? Ya, golok gua kalau belum disebut namanya kagak bakal mau masuk nih golok. Oh, jadi harus disebut. Aduh iya, Dok. Emang punya nama? Punya. Siapa namanya? Namanya? Iya. Gua kasih nama si Jablay, Dok. Si Jablay bener. Waduh. Jablay, Dok. Gua panggil, Dok. Panggil lo coba. Jablay, masuk ya. Waduh, bener itu masuk dipanggil namanya, Bang. Si Jablay. Si Jablay. Iya, kalau tukang kromo mah bukan Jablay lagi, Dok. Germo. Dongdot dia mah. Pusing sebenarnya kepala gua malam ini, Dok. Hah? Kan jagoan pusing. Ya, emang jago nggak bisa pusing. Pusing kenapa? Mikirin calon mertua gua orang Jawa, Dok. Oh, punya calon mertua? Punya. Orang mana? Orang Jawa. Tukang bakso ya? Ye, itu masih Sukma, PA. Biasanya tukang bakso kan orang Jawa. Ilok jagoan mertuanya tukang bakso. Jelek amat gua. Jangan waduh. Calon mertua gua bukan tukang bakso, Dok. Habis? Sekarang tukang lato-lato. Tukang lato-lato ya. Iya. Calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin? Pulang kondangan ngomongin gua terus. Ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi, punya mantu wong preman. Waning-waning waning. Waning-waning. Aduh. Aduh. Cokek aja. Emang gua cokek, PA. Ya, ini ingatan si Arjun belum samper pandai kawan mokir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper pandai kawannya. Berita panggilan kepada Bapak Hasan Metik, anggota Sinar Terang, diharap naik ke panggung. Bang Hasan Metik diharap naik ke panggung. Sekian, terima kasih. Nggak mau ngomong, limbat kan nggak mau ngomong. Apa gagu? Ngomong dilihatin. Maceplek asli anak dari Rawa Bokor. Tahu lo, Rawa Bokor. Rawa Bokor tahu. Siapa tuh? Itu orang barat. Masuk ke rumah tangga orang juga permisi. Ini siapa lagi? Orang PA. Kebanyakan orang goblok ya. Orang lagi bicara ngawur-ngawur kopi, ntar gua masuk habis. Anak Robokor dah. Iya. Jawara. Jawara. Tukang saung ngadu ayam. Bokor. Iya. Sofian. Iya, Pak. KLB. Samperin, walaupun kita yang tuaan, keponakan mak kita samperin kalau bawa duit gocap. Bagi duit. Iya. Nyuruh goyang modok maksa. Ponakan Iya, biasa kan dikasih sok ya. duit. Kasih sih ponakan. Iya. Orang Terima kasih. bijak. Gua udah gesit tuh begitu suruh goyang gocapannya udah nongtot. Buset yang dikeluarin 10.000, yang gocapannya dibawa pulang lagi. Jadi 60.000 itu. Iya kan PA ponakan. Jadi Kata dia 60.000 mesen katanya ini buat beli oli. Emang gua minumnya oli. Mesennya minum oli. Jadi- Motor Berapa emang itu? 10.000 aja. Jadi 60.000. 60.000. Kan tadi ada gocapan. Kan gua cerita, Dok. Gua disuruh goyang sampai lelet banget, dengkul gua POT. Tuh, Pas begitu gua lihat gocapan kan gua giat. tuh gocap tuh. Gocap tuh. Yang gua lihat yang dikasih dikepelin 10.000. Gocap. 10.000. Gocap sama 10 jadi berapa? 60. Tuh, 60. Nah, di sini dia PA gua geblek dan nih. Bener, Dok, lu nggak salah. Iya. Itu Gocap sama 10.000 60. gua taunya 30 aja. Iya, yang gocapannya dibawa pulang lagi 10.000. Oh, bener dong. Bosku dari kayu besar. Tukang ngendang hebat, Dok. Pelatih timnas Sintayong. Waduh. Itu mukanya kayak orang Korea. Iya, Dia mah kelilipan Orea. orang Korea, orang Korengan. Makasih buat bosku yang dari kayu besar udah ngirimin Bang Sopyan. Tinggal Bang Idrus nih. Hah? Bagi dua. Apa ini lu? Tuh Bang Idrus. Bang Idrus ngasih permen tolak angin. Terima kasih. Lu bisa baca nggak lu? Tolak angin, Dok. Tuh. Kan itu bukan. Aduh. Emang lu bisa baca? Coba deh, lu Nih. baca. Waduh. Bang Idrus, makasih PKLB Bersatu. Dikasih apa? Rokok. Mana rokok? Ini di kantong udah masuk. Itu mah bukan rokok. Rokok, Dok, itu Oh, mereknya iya. G-Sokam Swag. Tuh. Oh, Bang Ember. Makasih Bang Hendrik, Bang Idrus, Bang Sopyan ya. Yang udah berbagi berpartisipasi. Sapri orang mana? Maksud gue berpartisipasi. Sapri mah orang kampung besar, Iya. RW itu. Tetangga gue juga ada dok Bang Sapri, tukang sodok. Biar pada rezekinya bertambah, biar sehat, biar barokah. Belum! Ih, lo kan gue mau joget mulu. Gue mah demen aja. Lo menyon nyengir baik. Antongin biar pada sehat, biar pada berkah. Hah? Orang kawin. Udah kawin. Gue pengen ditumbuk sama bini gua. Masuk YouTube lo, ntar bini gua nonton lu. Jatuh tuh, jatuh. Enggak, orang udah dijahitin sama bini gua nggak bolong. Ya, yang namanya Mat Ceplek, guyon humor sudah pekerjaan Mat Ceplek. Mat Ceplek asli anak dari Rawa Bokor. Kawan banyak. Jawara tukang saung ayam di mana yang kenal Mat Ceplek. Cuma gua nginduk dok. Jawaranya gua sama orang tua gua tersebut abang gua. Ya, Bang Kilap. Oh iya iya. Orang kampung belakang. Anjakan. Jawara dok. Benar. Beken. Benar, benar. Siapa yang nggak kenal Bang Kilap? Iya iya. Anak gua banyak. Orang rada punya. Pada takut. Sebagian sebelah kampung sama Bang Kilap. Wah. Tapi gua nginduk. Iya iya. Sama kawan-kawan gua. Yang satu si Arjun. Anak prepedan. Iya. Yang satu lagi no anak Cengkareng. Tuh si Gaper belum gua samper. Iya iya. Sebab undangan resmi ini. Saung ayam di bagian kampung belakang, kata Bang Kilap. Iya iya. Makanya gua harus hadir dong. Iya, ini hari. Yang namanya Mat Ceplek. Sebelum tunggu pandai kawan si Arjun yang sampai berangkat ke rumah Bang Kilap. Samper saudara yang tua Bang Mat Gaper. Mokir pendapat gedor bumi. Lempar kepelan bagaimana mesti. Jagoan nyukur kumis ya. Kumis kayak urat bulu. Tuh, baru Bang Kumis tuh. Nah. Tukang ikan. Hai. Lu kan gua jagoan dari Robokor tukang ikan. Lauk. Kumis ngemaluin emang nih Pian. Kurang lem power kali ya. Iya. Atau begini mah gua ganteng gua ketahuan dok. Waduh, iya bener. Gua kan kayak Al. Al. Oh. Al. Al yang di anaknya itu. Yang bintang. Iya benar. Al. Al Eldul. Aluminium. Timbangannya rada kenceng mahal. Ya, cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Di rumah kawan si Ceple. Keluar lu. Bangunin kawan. Siapa lu? Ya. Kebluk dia mah. PA. Keluar lu. Terusin dong. Sundul emang gue Marcelino. Takut siapa juga cabutin golok. Woi, ngomong lo. Napas Senin Kemis. Ngomong. Dulu PA. Gue lagi ngumpulin napas. Napas dikumpulin. Atau bagaimana gue ngomongnya kalau tuh yang di belakang rame. Hah? Tuh. Oh. Maranin tuh. Dibagi tuh duit. Tadi permennya. Ini cairannya tolak angin. Tolak angin. Ah, bukan itu. Udah nggak apa-apa, doain. Nih, mari. Tolak angin. Ya, mari gua tolak. Angin ini ditolak. Ya, gua tolak. Perut tuh gendut terkempes. Ya. Waduh, iya. Apaan tuh? Dulu gua bingung di belakang tuh. Apaan lu? Suaranya ung, ung, ung. Gua penasaran tadi, Jun. Terus? Gua kira nih yang bunyinya kayak gitu kayak drum nih. Drum. Ada yang main drum ya? Iya. Terus? Gua denyak, buset barang gua samperin Jun, kecil barangnya sama Jun. Cuman tenggoknya rada gede. Barang. Maksud gua binatangnya. Binatang apa itu? Tahu, dook apa kodok? Kodok, bego, buset kecil. Dook. Tapi suaranya Jun. Kenapa? Gua dek, ung, ung, ung. Enak itu didengerin. Enak kentut orang gua puyeng dari si tadi. Berarti bibirnya tuh. Rupanya ginian ada tenggoknya pada melumbung. Woi, bego itu dia lagi nyanyi gambang, PA. Udah begitu Jun gede bohong. Apanya gede bohong? Itu kodok yang bunyinya pung pung. Emang gede bohong lu? Bunyi berubah. Iya. Cetek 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 cetek. Dalam kali ah. Ih, orang bunyinya begitu. Bagaimana? Tuh tadi di rawa di belakang. Bunyinya gimana? Begitu dok bunyinya Iya. cetek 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 cetek. Dia Ah, ngunjukin, dalam, bego. Gua kan mau ke panggung dok. ngunjukin cetek-cetek. Mungkin. Iya. Gua ke sono susah kemari susah jalan. Iya benar. Lah terpaksa kodok ngasih tahu. Cetek. Kodok mah kan jujur dok. Gua bilang juga cetek. Nah cetek nih. Iya. Gua terpaksa jalan ke belakang. Gua lewatin pagar. Iya. Cetek nih. Buset dok. Di pinggiran sedengkul. Terus? Lah di tengah-tengah segini. Wah kata gua cariin kodok remjadah nih. Lu marah? Kalau ada gua gantung kodok. Oh, lu gantung Lah kodok. gua jawara Jun. Wah, betul betul. Gua jagoan. Lu jagoan bener. Kenapa gua dilelaga kodok? Jangan mau dilelaga kodok. Lah gua juga nggak mau. Gua PA berarti. Lah kodok cetek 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 dua alam Jun. Gua alam lah. Nih sedada. Wah, cetek. Gua cariin nggak ketemu. Nggak ketemu. Yang ketemu ada Apa tuh? Gaang. Lah Gaang nggak punya masalah sama gua. Anak mukanya kayak supir tanah nih. Iya. Atuh pian bener aja. Bu, Woi Bang Haji Ali, jangan didengerin. Atuh masa muka saya kayak supir tanah. Nah, apa? kalau muka gua kayak supir tanah, Iya. Lu nih yang nggak bocorin oli gua, yang ngangkutin oli gua lu. Oli apa lo? Itu segala pintu gua dibongkar-bongkarin, mukanya kayak lu. Apaan mukanya kayak Bener gua lo? ya Pian ya. Yang nyolong oli dia nih. Yang ngebongkarin pintu mobil dia nih. Akik nih dia. Udah jangan, woi bego. Dia ada polisi gua digebukin lu. Barang ada Siapa? polisi gua pernah dibawa gua. Siapa orangnya? Ini dia dok. Kan lu yang nyuruh. Lah kan gua kan sopir tanah. Oh, lu yang nyuruh. Gua lo, waduh kayak supir tanah. Nih bu, kalau siang-siang lewat mobil truk nih gebukin aja dia nih bu. Bohong, Bu. Nih dia yang mau dihukum mah. Apaan ke gua lu? Pulangin pintu mobil orang. Apaan pulangin? Masuk TKP lu. Lu yang nyuruh, bego. Oh, gue yang nyuruh. PA, Udah. Sekarang begini, Jun. Iya. Kita jawara. Kita jawara. Boleh dikatakan lu anak kampung belakang. Benar. Gua anak Robo Bogor. Betul. Nggak kejauhan. Masih ada saudara kita yang Saudara tua lagi. kita masih ada. Bang Jakar, Bang Dakar, Bang Gaper. Bang Gaper dari Cengkareng. Masih banyak saudara kita. Ini hari sebelum kita berangkat saung ayam. Atas undangan dari abang kita, Bang Nah, Kilap. Iya. Siapa yang nggak kenal Bang Kilap? Itu maksud gua datang kemari mau nyamper Justru lu. kita nginduk sama dia. Apa kata dia? Kita harus nurut. Kita Sebab harus gua nurut. takut. Ayo kita ke berangkat. Rumah Bang Jakar dulu. Bang Dakar, Ayo dah. saper. Baik nih hari. Iring si Arjun berangkat ke tempat si Dakar. Gimana kabarnya? Berangkat. Enggak ada. Dandan kayak dikejar-kejar kereta gua. Si Maya ketawa. Senang lu ya kalau ngeliat gua susah. Kedebak, kedebuk, kedebak, kedebuk gua. Pegang sono, pegang sini. Bingung gua. Tadi ngomelin siapa? No, si Maya. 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 Kan itu ponaan. Ponaan siapa? Patirono ulama. Iya! Si Dakar anak Tegal Alur. Apa lu gue bilang anak Tegal Alur? Juara gini-gini juga. Ayam gua banyak. Duh. Cuma sayang kalau gua nggak ada pendamping emang kagak pernah menang gua ngadu ayam. Juara. Iya. Setelah sekian lama, kawan belum juga sampai. Baik ini hari, pedor bumi lepar kebelan bagaimana mestinya. Sesuatu apa? Apa Nong Maya? Terima dulu. Waduh, ponaan itu. Ponaan ini. Terima kasih Bang Petir. Yang kemarin baru saja ulang tahun perkawinan. Wah, saya diundang. Baik ini hari. Tunggu siapa yang sampai. Lah sayap lu lebar amat jalan. Kalau jalan di selembaran gelam diseripungin orang lu. Atau jalan sayap sampai lebar begitu. Lah gua kayak Garuda. Timnas. Iya. Nih rumahnya. Mana ini? Rumah Bang Dakar. Bang Dakar. Tuh Tegalalur. Tegalalur. Tuh rumah Kong Sadun no. Rumah Kong Sadun. Iya. Nih yang ini nih. Rumah RT Yamin. Ano? Ya? Ono rumah Bos Ajis. Atau pelan-pelan atau lu mainnya di jidat gua mulu atau mau ngusrukin mah ntar kalau gua ngomong nih mic-nya udah ditarik. Nggak kena begitu mah bego. Lalu mengancam mulu udah pada benjol jidat gua. Nih mau bagaimana nih? Jawara Jun. Jawara. Datang ke rumah teman. Iya. Kita bukan mualaf. Bukan mualaf. Bukan mualim. Bukan mualim. Bukan santri. Boleh dikatakan datang ke rumah kawan-kawannya halus kuluk salam. Iya. Kita jawara. Kita jawara. Tukang jalan. Tukang jalan. Jawara sama juara lain. Juara tuh tukang main pincer, jawara tukang jalan, banyak hubungan. Pukul. Keluar orangnya, uji pendapatnya. Lu belah sono dah. Gua tunggu. Jangan kemana-mana lu. Mau kemana? Sama Pak Saidin gua belum diupain. Oh. Bang. Keluar bang. Siapa? Saya. Siapa? Lu dicabutin golok. Gua cabutin golok. Sikut. Sikut emang gua apaan bego? Tangan gua pada berdarah lu. Ntar lu gua bawa. Kemana? Ke rumah sakit Tangerang. Yang apa? Insana insani. Itu mau obat turun panas bego. Udah gantiin dah lu. Iya. Bila kan gua ini nyoba juga. Nyoba. Dengkul gua udah neliktik Jun. Neliktik perut, neliktik mah bego. Perut lapar, PA. Biar lu tunggu. Gua sekedar mencoba. Bang. Iya, atur dulu napas. Bang. Bagus, bagus. Bagus. Aduh. Lu ngapain gampar gua lu bego? Ya ada. Tuh, Gua kira sampah kali. Kalian bangke, Bang. Gua mah kedebak-kedebuk. Gua kira maling ayam. Orangnya mah serem. Orangnya serem. Ngomongnya, sini. Lebay. Jagoan! Kentut. Gara-gara ngomong sini gua yang begini. Gua kan orang ngelatah. Hei, sini. Siapa itu? Lebay. Lebay. Si Inces temennya. Nyesel gua jadi jago. Ah, yang Petir sial! Ye si Maya. Atuh Maya yang begini jadi Wah, jago. wah dikirimin. Ya. Atuh masa jago si kayak si Inces. Hai, sini. Nggak begitu juga kali. Udah ngomong, Pak. Gara-gara lu Emang kenapa? datangnya telat, ayam gua hilang sial 4. Atuh ayam hilang sih nyalain ke gua. Apa yang nyalain ke kita-kita? Lah emang gua maling ayam. Biasanya makan lu udah ada di rumah gua tuh. Lah iya. Gua ketiduran. Lah bodohnya abang itu mau bohongan tidur. Lah ayam punya piaraan punya. Per. Jun. Lu ngemanggil siapa si Gaper lu? Langsung gua plek. Plejun. Atau jangan diborong plejun, emang apa pleot? Iya itu dia. Gua lagi bingung. Lah bingungnya? Mana Bang Gaper mengundang kita? Bang Gaper? Lah iya dia mau nyambat, katanya disambat sama Bang Kilap. Tuh, justru gua datang nih ke Tegal Alur, Ah. ke rumah lu. Justru gua mau nyamper lu. Waduh, plek, rumah gua kebanjiran, plek, air pasang. Plek. Emang pasang air laut? Air laut pasang, nggak masalah hujan mah nggak banjir gua. Di Gang Jenggot, Gang Jenggot sebelahnya itu. yang rumah deket Bos Ajis. Ye. Bos Ajis yang punya dangdut. Iya, Belah sonoan. itu emang kalau air laut pasang emang banjir di situ. Udah pasti. Iya, makanya gua datang nih ke rumah lu. Ah, Ke Tegal Alur. iya. Gua juga sama di Rawa Bokor sama di kampung belakang gua dapat undangan. Sekarang gua udah tahu maksud dan tujuan lu. Undangan resmi dari Bang Kilap Nah, itu dia. yang tinggal di kampung belakang Elor. Yang gua khawatirkan nih kalau ngadu ayam di TPU Tegal Alur. Nah, lu tahu sendiri kan? iya, Banyak polisi. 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 Iya. Ini anak PA nih. Polisi aja polisi. Nih sekalian banyak sarkam sikut riti. Gua sikut. Yang namanya juga kita mah jawara. Apa Jawa apa? Makanya nih hari gua datang Ah, ke tempat lu. Ayam lu udah siap belum? ayam gua mah udah siap cuma hilang. Sekarang mah begini aja. Iya. Nggak usah lama di rumah tangga gua. Hmm. Bini gua kagak ada. Emang kagak ada bini lu? Lu tahu sendiri kan? Iya. Gara-gara lu omongin bini gua jadi malu sial. Udah. Biarin yang namanya bini pulang ke orang tuanya, biarin. Ntar juga pulang lagi. Nah sekarang begini, bener gak Jun? Kita jangan lama. Iya. Sebab yang namanya lu nggak ada ayam, mungkin ayam Bang Gaper ini di Cengkareng rawatannya bagus. Nah. Si Jalu. Iya. Kita datang dah. Berangkat kita nih juga. Ayo, Gua intilin dulu dari belakang. Buset. Jago ngomong intilin. Yang dari belakang, yang dari belakang. Ikuti. Iya udah, apa Ayo, intilin. Berangkat. Ayo. Berangkat ini hari juga. Gua ayam nih si Adang Halan. Jangan pada mesem. Gua tajongin satu persatu sampai kecengin lo. Siapa dok tukang kromong kalau gua keluar mukanya ditekuk? Ya, si Maun. Si Maun. Iya. Si Maun mah tetangga gua tukang tambel. Namanya si Maun dia. Kemaluan ngeliat gua. Emang kemaluan gede dia mah. Jauh-jauh dari kebon 200 ke rumah gua. Emang dia gede kemaluannya nih. Sepeda listrik gua do ditawar 200. Lah, jual udah. Belum kenal gua. Si Gaper, anak Cengkareng. Kalau joget lagunya baju loreng. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi bebene gua nganterin nasi goreng. Paling beken yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Sakti. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana tuh? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Iya. Cuma hidup gua sebatang kara. Bapak kagak, mak kagak. Kebini-bini kagak rem jatah kali mah. Bini kagak. Kagak. Itu yang gemuk siapa? Lu tahu aja bini gua gemuk. Gua gamparin gak ngaso-ngaso. Biar begitu gua boleh berebut gua. Oh, juara. Bukan. Oh, sama lurah. Bukan. Memandor. Bukan. Habis mah apa? Sama kuda lumping. Musim begini mah nyarinya yang gemuk. Emang bini lu kayak triplek. Sekali dengkek melihat. Ada nggak orang itu? Bini gua kayak gajah begitu. Ada nggak orang itu? Kehidupan gua sekarang menyandir. Makan sendiri. Makan sendiri. Nyuci piring sendiri. Sendiri ya. Ketidur-tidur sendiri gua rem jatah. Makan sendiri, tidur sendiri. Kalau bangun? Kalau bangun? Iya. Berdua. Iya. Pan yatim piatu sih berdua kalau bangun. Bapak kagak. Iya. Mak kagak. Mak kagak. Bini kagak. Bini kagak. Tapi kalau tidur bangun berdua. Berdua sama siapa? Lah ini. Siapa? Tang tolang nang. Gua peka pacet sih. Kawinan bapak. Oe Selasa. Udah. Begitu. Begitu. Bangunnya berdua itu. Bangun sama. Berdua. Si Acip mah bangun tetap sendiri. Kagak dia mah. Dari kemarin gua tunggu-tunggu. Padahal mah itu alatnya di rumah gua ada buat tukang dia. Martil sama kampak. Dia mah kalau udah tidur pulang. Yang rajin Yasin mukul gendangnya. Di sini lu kalau pengen kebeli kulkas. Besok pagi gua kasih bonus lu nasi goreng campur. Bukan. Bukan. Campur lumpur. Doyan dia. Dia mah doyan dok campur iya. Lumpur juga. Mentang-mentang bebas mainnya di pala mobil. Kata gua siapa yang bekuntak? Gua mau kencing apa kagak jadi rendah. Oh, ada tukang ngendang si Yasin, saudara lu. Gua kalau tahu dia mah dok, gua kencingin sama gua. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan. Oke. Lu kenapa diem dok? Sial amat lu. Gua gamparin lu. Lu pikirannya kemana? Enggak, emang belakangnya apaan tuh? Enggak kedengeran, ada suara gendang sih. Wah, sekarang kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan. Oke. Itu belakangnya nggak kedengeran, ada suara gendang dibarengin. Jadi duren dimakan, tumplak begitu. Iya, duda keren. Kantongnya bokeh. Iya. Pengen tahu diam lagi lu, gua banting-banting lu suling lu. Gua pesewot urat gua pengen melengker. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Partinya tuh. Duda keren matanya sipit Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Pimpinan Lenong Naga Sakit. Bukan. Sakti. Oh, Sakti, iya. Panjang banget gue pemerian rendah. Kalau tukang gendang mah beli duren pakai sendal jepit. Iya. Apa artinya lagi? Hah? Apa artinya itu? Duda keren matanya sipit. Beda sama tukang suling mah. Kan ke gua lu. Ya orang lu temennya. Kenapa? Duren dimakan kata. Apa artinya? Duda keren palanya botak. Temen gua banyak. Apa? Ono katak. Ono yang di belakang. Bukan piaraan lu itu. Hah? Bukan piaraan lu. Ye, si Yasin itu boleh ngebawa. Iya. Oh, yang tadi dikarungin kali sama si Iya. Yasin itu. Benar. Jawara. Ngadu ayam. Main koprok, main kartu nggak pernah menang. Bukannya juara. Ya, sekalinya menang tangan gua di Bogor. Di Bogor. Ya yang diikat. Digrogol. Atau sekalian aja ke Jelambar. Nah, itu sih tangan yang diikat di Bogor. Iya yang diikat. Iya di apa? Di Bogor. Digrogol. Nah, tuh kan digrogol. Punya kawan 3. Apa? 1, Mat Arjun. Kedua, Mat Ceple. Yang ketiga itu Mat Dakar. Si Dakar kenal loh. Hah? Si Dakar. Siapa? Si Dakar. Enggak kenal. Aslinya mah dia orang sono, Dok. Iya, orang mana tuh? Orang jembatan AIP. Pindah sekarang dia. Iya. Habis dia bergabung sama gua. Benar. Kalau dia nggak mau bergabung sama gua, udah pasti dia keciduk sama yang berwajib. Waduh, bahaya. Lah kan gua mau tukang jalan biar kecil gak? Benar. Gunung mana, kampung mana yang belum gua injak? Gunung mana tuh? Hah? Gunung mana tuh? Itu gunung kalau yang subuh. Kalau saya cerita bukan wayang kulit, diomong juga bukan gambang kerom. Belum kompromi kepada saya punya kawan. Goyangin kepala, lenggangkan kaki, apa jadinya? Jalan apa begitu? Tuh, Dok, gua bilang juga apa, dia menjago kentut. Buset, Ya. Jalan begitu. Jago jalannya, tangannya begini. Gua kata juga apa? Nah, dancang gua malu tuh. Aduh, gua mah jangan jadi begini apa? Udah besok gua pakein rok. Gua mah orang yang latah, gua mah. Lu ngomong aja gua begini. Kagak jago begini. Udah plek. Gua kan gini-gini gua pernah bekas makan orang gua. Udah banyak orang yang gua makan. Lu orang makan orang enggak lu netek sama bini lu. Nih rumahnya nih. Tawa lagi lu. Gua juga keceplosan ngomong. Mana masuk YouTube gunting tuh. Keceplosan gua, keceplosan Dani, gua keceplosan Dani. Plek. Gua gini-gini juga tukang ngisep kalau jangan begitu. Udah. Nih rumahnya nih. Tuh. Lu kan di Cengkareng ada hutan. Nih. Iya, dulu gue inget. Dok, di Cengkareng Rawa Gabus emang dulu hutan. Iya. Tuh yang dekat Kober. Sampah melulu itu. Sampah mulu. Nih, rumahnya. Ini rumahnya. Iya. Terus bagaimana lu? Lah seperti tadi kita datang ke rumah Dakar uji pendapatnya. Oh, kita uji juga. Iya. Bang. Saya, Bang. Iya, kawan Abang. Tempo dah. Ngatain gua geblak lagi nih orang nih. Tolol. PA. Dicabutin golok lari. Atau mau diapain? Lu sundul. Sundul. Emang gua Marcelino? Orang main kalau misalkan begitu. Lu jangan ikut-ikutan, bego. Jagoan kita. Udah minggir. Udah Bang, minggir. Biar saya nyoba. Jatuhin. Liatin. Kalau lu bisa jatuhin dia, gua angkat lu. Diangkat jadi pimpinan. Gua banting. Ah, abang suka begitu. Bang, keluar Bang. Lu ngapain ngusukin gua, PA? Yang nyabut golok cukup itu, Abang Gaper. Lalu nyabut golok, lu PA ada duanya. Emang gua maling ayam. Gua spontan tahu nggak? Jangan begitu. Ah. Yang namanya temen dicabutin golok, gua apa boleh bulat? Betul. Betul. Lu ini rarasan di hidung gua nggak enak amat. Kumis gua kemana? Kumis nggak tahu diri tuh nyoplok mulu. Masa kumis gua ditaruh di jidat. Udah. Hadapin. Segitu aja takut sama si Gaper. Nah, kita percaya sama Bang Dakar nih. Ayo, Bang. Nih lu liatin gua. Saya liatin, Bang. 10 orang gua kagak lari. Woi, jagoan. Jago gua. Kagak lari. Bagaimana mau lari gua? Emang kenapa? Bangun diinjak, bangun diinjak. Minggir! Hei. Bang! Lagi ngatur napas. Saya, Bang! Siapa? Saya Dakar! Oh, jagung bakar. Wah, mulai budek. Pantes yang tadi begini aja. Saya, Bang! Jagoan! Iya! Bang! Atuh Bang, atuh nyabak mah kemana Bang? Kalau dia mah Bang, dicomot di situ ntar yang karet busanya hilang. Jagoan, jagoan. Woi Jun, lu periksa karet busanya ada nggak? Yang palsu, yang palsu. Kemarin dia kan ngejemur dimakan kucing. Jangan diceritain sial. Kata dia mau gua acip. Atuh pian ngejemur di jaro, kucing bengal-bengal diseret sama kucing. Ayo aja, ngomongin gua terus. Kentut, jago, kentut nih, pret. Nyesel gua gabung sama lu. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu. Ya ilah, gua belum habis kenang udah berhenti. Kayak si Cindy, Dok. Anak suka diri nih anak. Bang, Oh. aku gaceng, Bang. Yeay. Datang bego. Ada kayak ngomong gaceng masih acip. Atuh lu bagaimana gacangnya orang Anak dibungkus kulon sama nih udah gede-gede kan nih. dibungkus sama pempes. Ah, belang. Datang. Lu mau gacang mau dari tadi, lu mau gua lihat. Mukanya pias dong si Dakar. Woi. Petir. Wah, lu bentar mau bilang sama bini gua lu mah. Yang begitu nonton tuh. Atuh ini lu tangan lu kenapa kayak orang wirid? Atuh kan Di begini tangan mulu. begini. Cepet Jiko. Cepet Gijo. Awas lu besok. Goceng nggak apa-apa. Besok ngikut gua lagi main jago gua. Ih, malah ngomong Ombuk. lu. Udah gua asal main jago malu gua ikut-ikutan tangan gua begini mulu. Ngomong mong gede. Jun, plek ngomong mong gede. Atuh ngomong Seimbang sama orangnya. Seimbang sama badannya. Ngomong di luaran dah. Nah. Hah? Di lingkung 3 Di sampai lingkung- ke lote. Tuh. Si Gaper kalung wadah gua ketangkep kemarin ngadu ayam. Kata dia. Kata dia. Hebat orang. Gua dek. No, si Inces temen Ye, lu. no. si Inces belum ada. Emang awak sama sama si Inces. Ah, tendang. Oh, besok gua jangan bilangin begitu. Gua sewot nih, bener tir. Dicampurin sama dia main jago sejewotin. Atau gua tegak-tegak tangan gua akhirnya begini mulu ngikutin dia. Nyesel gua dandan begini mah. Segala si Asma sepian. Udah cepetan dandan. Ini udah begini bininya betah aja lagi. Udah sana minggir. Oh, tangan lu. Bangsa. Matanya aja kayak jablay sangri. Gua kirim mau ke Muara Baru, kagak mau tuh gua mulai lepin aja. Perlu ngomong tuh tetangga gua tukang gampang mah. Dicegat lu pulang baru nyaho lu. Ganti sirah. Kalau mau ngomelin si Acit. Kenapa dia nggak bangun-bangun? Udah Bang, sekarang begini Bang. Oh ya, Kalau ngeladenin dia mulu Abang bisa tepak. iya coba bawa gambar apa Bisa bertiga? tangan begini nih. Sekarang begini Bang. Ya. Datangnya saya bertiga Oh, antara Dakar Arjun saya. ya, Boleh dikatakan si Dakar anak Tegalalur. betul. Si Arjun anak kampung belakang Wetan. Iya. Saya anak Rawabokor. Anak Robokol. Satu batian. Oh, Kita lu anak berkawan. Robokol kan? Betul. Iya. Maceple. Abang kan Cengkareng nih agak jauhan sedikit. Betul. Ya. Saya datang kan nih Bang. Oh. Saya mendapat undangan resmi dari Bang Kilap yang tinggal di kampung belakang Lor. Ya. Boleh dikatakan jawara. Siapa yang nggak kenal Bang Kilap? Jangankan dua bangka anak kecil juga tunduk ngeliat dia. Ya. Ngeliat Bang Kilap. Kebalik gua ngomong. Lu jangan bengong aja. Atuh lu jangan bengong aja, di nadol dipinum. Di anak manjak nadol dipinum. Orang mah tadi gua ya ngomong. Mana ngeces lagi Jember. Gak mau gua bekas lu nasi goreng. Apa Jember? Gua kan atasan lu. Lu ngomong gua bengong aja sial. Atau lu ngomongnya lembek. Ntar lu ngomongnya, Bang saya datang kemari Bang. Ih, Udah lu melihatin aja sono. Ceple, Iya. Arjun berikut Dakar. Gua tahu kedatangan lu bertiga. Iya. Karena gua juga ada gua baca, gua punya petang-petang. Tuh, maksud saya ayam abang ngomong-ngomong yang namanya si Jalu udah dirawat. Nah, Gua saung tadi tanggal 20 di Ampoh. Yang ayam namuk si Jalu 6 kali diadu, 5 kali menang, 1 kali kalah. Naik ring. Gara-gara jalunya patah. Oh. Oh. Jalan satu-satunya, Iya. lu ingat perintah gua, omongan gua. Iya. Ya. Sekarang kita nggak usah cari uang di jalan. Maksud abang? Sebab zaman sekarang banyak razia. Itu benar, Bang. Nah. Tujuan kita kan kita bukan yang ngareman. Nah. Kita jawara tukang ngadu ayam. Nah, tujuan gua Nah. maksudnya kita berangkat samper Bang Kilap, gua dapat kabar dan berita. Iya. Kalau nggak sabar hidup lu pada menderita. Iya, benar. Ayam Bang Kilap yang namanya si kembar dia jago. Tuh. Betul. Kita samper dia. Sebab ini malam di kampung belakang ada gabung ayam besar-besaran. Maksud tujuan saya ke situ, Bang. Di kampung belakang kan saung besar-besaran nih Iya. ayam. Boleh dikatakan kita ikut nginduk juga sama Bang Kilap. Nah. Kita apa kata dia? Iya. Walaupun ayam abang bagus, tetap ayam Bang Kilap yang lebih bagus. Arjun, lu gua mau tanya. Apa lu mau ikut gua, apa kalau mau ikut Nah, si gua Dakar? tanya dulu. Ini begini, Bang. Iya, coba. Saya nggak bisa ikut buat ikut ngadu ayam di rumah Bang Kilap. Oh, apalagi kenapa? nyamper Bang Kilap. Hah? Alasan gua bini gua sekarang udah tinggal dikit lagi. Waduh, iya. Mau keluar. Lahir kan? Iya. Kira-kira udah bukaan berapa ya? Sekarang aja udah bukaan ke 99. Wuh. Beranak bukan 99 atau kayak kebo atau bukannya bayi yang keluar anjing. Jadi gua nggak bisa ikut, Bang. Oh, jadi lu malam ini nggak mau ikut gua? Saya nggak bisa ikut, Bang. Oh, sebab bini lu sekarang ada di rumah sakit. Lagi hamil. Benar. Mau lahir. Iya. Pembukaan 99. Betul. Baru ngedenger gua pembukaan 99. Tinggal satu lagi. Bilang aja nggak betah nggak ikut gua. Oh, jadi lu mau berangkat sekarang? Saya mau berangkat dah. Ya, cuma begini, Jun. Hati-hati di jalan. Ya, gua nggak punya ongkos. Tenang, udah. Ya. Salam sama bini lu. Ya. Coba gua pesen. Kalau anak lo miripnya laki-laki kayak siapa? Kalau laki-laki atau mirip gua mau mirip siapa? Kali kayak tukang bohong miripnya. Wah. Oh, dikasih ongkos lo mesti Dakar. Alah, boleh dibagi sama Bunda Maya. Lu banyak duitnya lo kan. Bagi lagi. Jun, kalau memang lo berangkat gua kirim doa. Semoga selamat dalam kelahiran bini lo. Hati-hati lo. Bang, sekarang Ya. jangan lama. Ya. Kita berangkat ke rumah Bang Kilap. Iya, Mungkin mau udah nunggu. tidak mau kita paksa, kita cabung ayam di Ayo, kampung belakang. Kita berangkat. Dakar? Iya, lu jangan bengong aja. Berangkat. Ayo berangkat. Kat, jaberkat, berangkat. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Purbaya saya punya nama. Alhamdulillah. Semenjak meninggalnya orang tua saya yang perempuan, saya dititipkan oleh orang tua saya yang bernama Bapak Kilap. Dari kecil hingga dewasa saya dipesantrenkan di daerah Bogor untuk menuntut ilmu agama maupun ilmu luar. Dan syukur alhamdulillah saya berkat beliau sampai saat ini hingga dewasa saat ini tetap masih akan dijunjung tinggi. Yang menjadi pikiran saya selama ini, dan saya pun bersyukur karena orang tua saya walaupun juara tapi hatinya baik. Bagus, bening bagaikan sutra. Tapi saya bersyukur pula sekarang beliau sudah mempunyai istri, yaitu saya punya encing. Dan saya di Kobong juga bersyukur banyak teman-teman saya yang sering menasihati saya, sering berbagi dan bercakap bercerita tentang kedua orang tua saya, apa arti dalam sebuah kehidupan. Di sini satu beban dan pikiran saya rasa kangen kepada saya punya orang tua. 3 bulan lamanya saya tidak pernah dijenguk. Ada apa? Dan ada apa? Baik ini hari. Rasa kangen saya kepada keluarga dan orang tua ini hari saya pamit undur diri kepada saya punya guru untuk melihat bagaimana orang tua saya di rumah. Pamit undur diri, saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bang Idris. Buat di jalan tuh. Alhamdulillah Bang. Iya benar. Ada yang kasihan teman saya, teman-teman dari PKLB, Benar-benar. yang dari Kobong memberikan saya pesan rokok. Buat ongkos tuh. Saya nggak punya ongkos Bang. Ada yang ngasih ongkos teman-teman PKLB yang dari Kobong. Iya, benar. Ada yang saya ngasih rokok juga Bang Idrus yang punya pinggir rawa. Iya. Kalau begitu saya alhamdulillah Bang Dodo ya. Iya namanya. Ini hari saya terima kasih mau jalan pelan-pelan. Purbaya mah orangnya baik hati. Alhamdulillah. Jujur. Heeh. Iya. Bang Dodo rokoknya apa? Iya, sebatang mah boleh tuh. Ya, ntar ya Bang Dodo ya. Iya, Purbaya mah baik Iya. hati. Bang Dodo pegang nih. Iya. Iya. Ntar ya Bang Dodo ya. Iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, Bang Baek dulu teman saya juga. Benar. Iya. Waduh. Yang punya Baeksta. Dia mah kalau ada dua dibagi satu-satu. Itu doang kalau banyak rezeki, banyak teman dari Kobong bagi-bagi rezeki. Iya benar, aduh. Ya Bang, karena Iya. rezeki itu datangnya dari temen maupun Benar. teman. Kalau nggak begini Bang, saya nggak ngerokok Bang ya. Baik hati. Iya baik hati, mudah-mudahan semua teman-teman rezekinya bertambah. Kalau ada dua Mudah-mudahan surat pada satu. berkah Bang. Tuh dikasih ongkos Kasih lagi. lagi, tuh. Iya sama Bang Edrik yang punya Iya. kembangan. Aduh, benar dah. Waduh, benar. Tuh, waduh. Waduh, benar. Buat ongkos tuh. Iya. Waduh. Waduh. Jebanan melulu itu. Tuh, waduh, benar. Tuh, Bang Dodo. Iya. Banyak teman, banyak rezeki. Banyak rezeki. Saya mau niat pulang, nggak Iya. punya ongkos. Udah 3 bulan orang tua saya nggak ngasih ongkos. Aduh, benar. Tapi teman-teman di Kobong, orang-orang PKLB semuanya udah udah ngasih saya ongkos, Iya, namanya ngasih juga. saya rokok. Iya. Mudah-mudahan pada berkah, Amin, amin. rezekinya banyak, Amin. barokah buat semuanya. Iya. Orang Salembaran juga mudah-mudahan rezekinya pada berkah ya Bang Dul Amin, ya. amin. Amin. Kalau begitu saya ucapin terima kasih. Saya undur diri mau pamit, saya mau lihat orang tua saya dan keluarga saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Ayam dipakai ngadu. Waduh, benar itu. Mana yang ini ngiler mulu rencana. Emang sakit tak? Si Kilap. Jago. Benar. Bunyi ayam gua 3 kali menang. Waduh. Si Gambar namanya. Oh, si Gambar. Waduh. Kuduk, kuduk. Begitu ya. Bunyi si Gambar begitu. Ayam tolol. Sebetulnya hidup gua. Iya. Di rumah ini rumah bini tua. Oh, emang punya bini berapa? Bini gua mati yang tua. Oh, iya. Jadi kawin lagi. Oh. Yang ini punya anak 2, 1 si Probaya. Iya. Gua pesantrenin di Bogor. Waduh, benar. Yang satu ada perempuan, Siti Iya. Sanimah. Waduh, Siti Sanimah. Iya. Ih. Ini anak gua ajak ke rumah bini gua yang muda nggak mau. Nggak mau dia. Siti Sanimah perempuan. Perempuan. Cakep kali ya. Waduh. Cakep, kemarin ada yang ngelamar tukang bakul. Itu Siti Sanimah umur berapa sekarang? 17. Waduh, sedang itu mah. Ya, gua mau sekolahin ke negara Hongcu. Waduh. Negara Hongcu di mana itu? Lu mana tahu, tanya tuh Cinglau di mana. Oh iya. Di RRC ya. Iya. Gua pikir ya anak gua. Iya. Kalau gua ajak ke sono, dia di sini rumah gua nggak ada yang rawatin. Bener. Bener atap, tapi ini rumah pusaka. Yang namanya juga rumah. Rumah. Iya, dalam... Waktu gua calon kepala desa, gua di rumah ini. Iya. Cuman nggak naik. Kenapa begitu? Iya, yang milih cuma 2 orang. Gua panggil anak gua nih. Siapa? Siti Sanimah. Siti Sanimah. Orangnya cakep apa enggak ya? Saya pengen tahu tuh, udah gede mah belum tahu. Iya, enggak ya, emaknya cakep, anaknya masa iya jelek. Iya benar. Ngong Siti Sanimah. Waduh, bener. Waduh. Lu ayam baba kenapa nggak diempanin, Nong? Ayam baba. Ayam baba pengennya ke kurungan melulu. Dia mah doyannya jeruk. Jeruk apa, Mbak? Ayam doyan jeruk rencana. Bagaimana lu? Nih masuk ke sini kata dia mah kurungan dia, Bang. Ih, rencana. Ilok ayam masuk ke kurungan lu. Iya. Nggak dipatok, Nong. Justru Nong takut. Ih, dipatok mah sembewer, Nong. Aduh, ampun. Si Gambar, waduh. Ah? Iya, si Gambar mah waduh, bener. Iya. Siti Sanimah. Ya, Mbak. Lu kenapa masuk melenguk, keluar ngemelenguk? Nong, Mbak. Mikirin emak. Iya, Mbak. Udah emaknya udah warahum, jangan dipikirin. Bener, Nong. Ya. Bapak kan udah kawin lagi di sono. Iya, Bapak kawin lagi di sono. Iya, tapi lu kan diajak ke sono nggak mau, Siti Sanimah. Enggak. Kenapa emang? Nong takut. Takut kenapa dia orang emang dia menggarong? Nong takut diomelin sama mama yang di sono. Lu belajar nggak di rumah? Kalau Bapak nggak ada? Belajar, Pak. Oh, belajar ngapain? Belajar yang ditambah-tambah, Pak. Oh, di sekolahan? Iya. Bagaimana di sekolahan? Kata Bu Guru, 1 ditambah 1, 11. Hebat itu. 11, 1 tambah 1 11. Yang tolol siapa? Nih, tukang romo. 1 ditambah 1 sama dengan 2. 2, Pak? Iya, jangan 11 torek. Kan 1. 1. Itu namanya kalau diderekin, kalau digabung jadi 2. Begini. Begitu Siti Sanimah. Berarti salah, Pak ya? Nyanyi nggak diajarin? Nyanyi. Nyanyi, ya diajarin juga, Pak. Lihat kebunku, tuh. Ku jual semua. Ya, habis itu. Itu nyanyian di sekolahan. Iya. Sekarang kontak. Oh. Buku dijual. Atau gara-gara apa kali ini anak kebun dijual semua? Lu jadi sekarang pengen tahu Bapak. Bapak tinggal di rumah cing lu di sono. Ya, Pak. Lu harus bisa usaha, Nong. Nong di sini usaha. Iya. Usaha apa, Pak ya? Yang kira-kira ringan buat lu nggak terlalu capek tapi punya duit. Tuh, bener bantu orang tua. Duitnya banyak, Pak. Iya, dagang genjer kayak metik di sawah. Mbak. Enak mah jadi biduan, Mbak. Biduan? Heeh. Biduan yang kayak bagaimana? Bener itu. Di sawer duitnya banyak, Pak. Oh. Oh, yang nyanyi? Heeh. Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Lah, kan di sawer duitnya banyak. Apaan biduan? Anggap aja perampok secara halus. Iya, benar. Wah, duit aki-aki udah mau mampus diambil juga. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Masih dikerowot kantongnya. Bener juga. Udah gitu ya, yang nyawer ke belakang disuruh beli es sampai keceblos di comberan. Tega-teganya itu biduan matinya tangannya begini aja nih. Kenapa itu? Iya. Kenapa mati tangannya begitu aja? Iya, yang jelawat naruh di panci lagi, giliran ditaruh di tangan mah langsung pet aja mati. Rupanya tukang. Rupanya di dunianya tukang mintain. Iya, Siti Sanimah. Nggak boleh, Mbak. Nggak boleh. Mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih. Emang dongdot sama biduan lain, Mbak? Kalau biduan mah lain. Tuh, kalau dongdot mah lain. Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Tunjuk, Neng. Ini. Ya. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi lu ketemu orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang kekambingan mata kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mati. Barang gua tanya kenapa lu dong ngenah. Orang mana itu? Nggak tahu, orang Bogor kali mah. Pak. Nong pengen kawin, Mbak. Kawin? Sama siapa lo? Emang ada tunangan lo? Jodohin ke sama Bapak. Tapi gua nggak ada. Ada di sono di Cengklong. Siapa? Nggak tahu, putih sih. Nah, itu kan tetenya 12. Babinya kodencong. Ih, Baba mau. Udah jangan mikirin kawin. Bener, Neng. Belajarin ilmu Bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Iya, jurus. Iya, Pak. Ayam Bapak nih pegangin. Taruh di situ tuh, bebas terbang. Bener. Baiklah, ayam letoy amat ayam. Perempuan pengen kawin baru. Bunyinya uduk-uduk. Ai. Ayamnya bulunya banyak, Pak. Penatu ayam nggak ada bulunya mah namanya apa lo? Sama bulu lu juga. Emang kelihatan, Pak? Iya, tapi pada suatu saat setelah engkau melupakan semuanya, ya itulah ceritanya. Abang ngintip nih, Pak, sini. Bukan ngintip, kalau kelihatan nggak dilihat bagaimana? Bener. Dilihat. Dilihat gua akhirnya meludah mulu rencana. Tadi di belakang Bapak ngeliat? Enggak. Jangan suka nyelongcong orang tua nong. Iya, Pak. Lu liatin. Ah. Melotot mata lu. Liatin nih. Iya, Pak. Bapak jagoan. Melotot mata lu. Tuh, liatin nih. Anak udah abangnya nih diajarinnya susah. Melotot. Iya, Pak, iya. Bapak boleh dikata jurus yang Bapak belajar. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Enak itu muguri. Enak, uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan tuh. Enggak, yang dimakan mah kalau makan daun salam namanya orang PA. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Wah, tuh modalnya udah ada tuh. Ah, tuh kenapa dibawa ngentit lo, Siti Sanimah? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya jangan dibawa. Oh, nggak boleh, Pak. Itu membangunkan bulu roma. Asik. Coba Bapak lihat sekali lagi. Iya, Pak. Lihat. Nah, diam. Diam, jangan bergerak. Orang tua ngajar anak buat anak nanti. Diperiksa. Tangan pada keriting begini. Hei, malu sih bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan lempeng. Bapak boleh megang tangan lu dong. Iya. Kasih. Boleh kali. Eh. Atau Bapak jadi pandak di mana senangnya dong. Boleh kali. Boleh ya, Nong? Sedikit. Boleh. Iya. Duh, Bapak kencang-kencang. Ketek lu bau jengkol. Emang Itu sumur jengkol di tuan rumah diketek. Iya. Waduh, sumur jengkol beda. Itu yang jasa ke jengkol di anak nih rencana. Hai. Ngomong jengkol tuan rumah kali habis. Coba nyekerek. Langkah tangan bagus. Tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Di situ ada barang terlarang, Nong. Bagaimana kalau Bapak entar kesetrum? Boleh. Enggak, Bapak. Tapi lagi keadaan aman kan? Baik-baik saja. Gua takut keadaannya lagi kagak aman. Sebab gua dengar katanya di sana ada si bewok lagi muntah darah. Pak, Ah? Bapak tengetinya pulang aja, Pak. Oh, jadi kalau bulan tanggal 15 itu baru keadaan si bewok parah. 1, 2, ya. Wah. Ih, kenapa itu? Ada bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh. Itu begubel. Kabelnya campur-campur. ini. Waduh. Tarik. Siti Sanimah. Iya, Pak. Ntar kalau abang lu pulang, bilangin abang di sana ya. Iya, Pak. Bapak lagi pulang ke rumah bini yang muda. Abang Purbaya. Iya. Iya, Pak. Bapak mau berangkat sebab bapak ini hari ada jabung ayam di bagian daerah kampung belakang. Oh, Bapak mau pergi lagi? Ayam bapak mari. Waduh, si gambar diantepin aja. Tuh, gambar. Bulunya hitam lagi tuh. Bulunya hitam, jadi ini sehat. Bapak berangkat dulu ya, Nong. Pak, Hmm? Nong bagi duit, Bapak. Kemarin bapak udah kasih 70. Tuh buat beli empan dia. Iya. Ini anak boros nih kayak sama kolot ini. Waduh, orang tua mah sayang tuh. Aduh. Gua kalau nggak sayang anak, gua sebetulnya. Bapak! Ini duit apaan, Mbak? Itu 50. Iya, ini 50, Mbak. Jajannya sedikit-sedikit 2.000. Jajan apa? Roti anget Tuh. 2.000-an tuh. Mana liwatnya mau gerib lagi. Gua baru rebahan doang, gua kaget. Roti anget 2.000-an. Nggak dapet 2.000, Pak. Iya, baru gua beli mah dingin, jarang jago. Salim, Salim. Nong masuk, Pak. Iya. Masuk. Waduh, benar. Anak gua sebetulnya jodohnya banyak nggak mau. Oh, kenapa tuh? Cuman ini tergantung, itulah namanya kalau orang tua yang perempuan udah nggak ada. Oh iya, benar. Iya, ini anak jodohnya di telapakan kaki. Asal ada yang lamar nggak jadi. Iya, iya. Gua takut anak gua ngayap, gua kunci. Kunci, kunci. Keceper. Ay. Jauh banget. Berangkat ini hari ke rumah istri yang muda. Buat Bapak Hajat sekeluarga, untuk Bapak Saudara Adi. Nyeri-nyeri teuing, nyeri hate ditambangakeun. Gariate pemanarari cinta balasa kental mana ku diubaran adalah ya kuring nyaritain moal menang diubaran pupuk kesimpulan baik eta penasaran pupung ora kene pupung urang kepatian untuk keserahkan talak tilu nu sekalian nyeri nyari nyaritain nyeri hati Bang Haji ditambah tambah manggar petir talaba dueling eling maya aduh alaya kuring tulungan lalaki gulali barasa tak yang lain dalebang eling-eling nu tega teuing nyaritain moal meunang diubah. Aduh. Ah, aya deui tah. Nyeri hati ditampilkeun Tabana Saya belum kenal anak kemana, hebat abi ya mah. Aduh, kamu diaki. Berisik! Ditorek kali. Gua kalah kayak maling ayam di gerbang. Udah mau pulang gua. Seumur-umur baru kali ini lenong dibarung sama kodok. Dia mau banyak lagi. Nggak ada gua, pesawan sih di belakang. Emang itu suara apa? Kodok. Tuh begitu punya krek, wah. Itu mah suara monyet. Ini suara monyet. Eh, sial, kodok no kodok. Seumur umur baru kali ini lenong di baru sama kodok. Kuk, kuk, wah. Wah. Tuh. Apa itu, Dok? Monyet. Eh, atau lu monyet mukanya ke gua. Sial kodok. No, ini lagi tukang apa ini tukang geset nih. Waduh, kemarin mah naik kapal rem jatah. Sial, nyebrang nggak ngajak-ngajak. Orek, banyak ada yang sempat ketawa gua gamparin. Malu gua sama orang sini. Tuh, apalagi tuh, Dok. Bang Idrus, jauh-jauh dari sono, Dok. Bang Idris. Ini Bang Idris. Bang Idrus. Oh, Idrus. Teman setia kita yang punya PKLB. Iya. Iya, yang mata lu soek. Bang Nggak, Idrus. Bang Idrus. Yang punya PLKB. Ya, emang dia majir. Orang kayak perempuan yang punya PLKB. PKLB. Tahu singkatan PKLB? Tahu. Apa, Dok? Pekerja kuli bangunan. Gitu. Gua mau goyang dulu sama Bang Idrus ah. Musikin gua kerowot lu. Jangan dimusikin sama kodok gua. Udah tang tung tang tung tang. Sial. Tak tung dung dang. Tak tung dung dang. Iya, itu namanya hebat. Iya, buat ngerok deh. Ngerok. Ngeluarin gocapan sama 20-an ngasihnya goceng. 75 berarti. 75. Iya. Ih. Emang Ih, tuh. sial kali. Emang tuh. Emang tuh. Emang gua teman monyet. Emang gua teman monyet, ban gua temannya botak. Botak. Tuh, duh, Bang Sopian. Ini sama punya grup PKL. Emang itu namanya siapa? Ye. Siung. Iya. Rokok merek apa ini? Belon. Masa iya rokok mereknya kentut? Ini rokoknya kecil loh. Mereknya apa ini nggak tahu gua sama ini. Apa tuh? Ah. Iya merek apa tuh? Kalau dulu mah Bang Sopian suka ngasih merek depannya on, belakangnya all. Jadinya? Bol. Yeah. On bol loh. Itu dulu, ini mah beda kecil rokoknya dong. Enak itu. Wah enak ini mah. Iya. Ceritanya ketelen lu. Atau mati gua. Di sial kali. Ini gua pengiler sih lah, gua buang lah. Kita ucapin banyak terima kasih. Terima kasih. Buat anak-anak PKLB. Mana nggak bawa anak sih? Hah? Nggak bawa anak sih. Buat yang punya grup PKLB. Iya. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. Kantongilah. Sampai pagi melotot nggak bakal gua bagi panjang dada. Gua sampai kayak jablay sih. Jatuh tuh. Apaan jatuh? Kontak rokok ambil sama lu. Hah? Iya emang kita apaan taibak? Hah? Atau kata nong, kata Bang Sopian besok pagong keluar apa kata dia? Iya. Iya, mata lu soek lah. Tahuan dia. Kenapa ini tukang buset, tukang keromong? Mertua kita ya. Mertua dari mana bapaknya lain, mamanya lain. Nih sama lu nih sama tukang ini, nih, tukang keset nih. Tukang keset mah jangan suka diganggu. Emang kenapa, Dok? Dia sedang menyelami musik Betawi. Dia sebenarnya bukan orang sini. Jadi bukan orang sini? Bukan orang Indonesia. Orang mana, Dok? Orang India. Wah, nggak percaya. Kemarin nyebrang lautan dia, Dok. Orang matanya aja belok. Oh, matanya belok? Iya, orang India belok-belok tuh. Gua panggil tuh Mas Siung tuh. Jablay ngenti akhirnya. Tuh dari Bang Sopian. Iya. Ucapin terima kasih. Terima kasih. Dok. Iya. Ngomong-ngomong lu udah kenal sama gua, Dok? Belum. Belum kenal. Orang sini udah pada kenal semua sama gua, Dok. Lah orang sini. Apalagi tuh yang punya YouTuber Bapak Haji Ali Bewok. Udah kenal sama gua. Ya dia, gua mau belum sih. Oh, jadi belum kenal. Ya dari dalam lu keluar joget-joget. Terus? Nama enggak apa enggak, mana gua kenal. Tuh nah. Mandor Narmat. Nih, mana Mandor Narmat? Bukan, ini mah mantu gua geblek. Oh, mantu lu geblek. Aduh. Aduh, yang punya Kembang Jaya. Oke. Udah dah lah, ngap gua. Kita pin banyak terima kasih. Iya. Yang punya Kembang Jaya. Oh, yang punya KJ. Punya punya KJ Bapak. Bapak Rebon. Bapak Rebon. Korek. Nih, Dok. Iya. Ngomong-ngomong juga gua lagi bingung, Dok. Oh, lo lagi bengang. Iya, emang gua jablay. Gua lagi bingung. Oh, bingung. Iya, bingungnya gua, Dok. Kenapa tuh? Lu kan tahu sendiri, Dok. Enggak, gua belum tahu. Iya, gua baru bilang, sial. Iya. Gua lagi ikut uang gua. Lu tahu uang gua, Dok? Ikut? Iya, ikut. Diajak sama orang tua, sama ini, sama saudara gua. Yang namanya Bapak Kilap. Bapak Kilap? Kenal, Dok. Dari tadi dong lu bilang sama gua. Ih, kenal, Dok. Enggak. Ih, bocah. Uwa Bapak Kilap itu uwa gua, Dok. Pak Kilap. Pak Kilap. Iya. Siapa yang nggak kenal uwa gua, Dok? Pak Kilap. Ya, Pak Kilap nih. Walaupun dia begitu. Pak Kilap tuh. Pak Kilap nih. Iya. Sekarang dia lagi nggak ada di rumah, Dok. Pak Kilap. Pak Kilap nih. Makanya, Dok. Pak Kilap. Ya, Pak Kilap nih. Gua ditugasin sama uwa gua. Pak Kilap. Pak Kilap nih. Suruh nungguin rumahnya. Pak Kilap tuh. Pak Kilap nih. Iya. Kalau gua pikir-pikir. Pak Kilap. Nih, Pak Botak nih. Oh. Pak Kilap botak. Nih yang botak mah pala lu nih. Untung aja, Dok. Untung. Ya untungnya gua. Untung apa? Gua di sini ikut sama uwa gua bini yang muda, Dok. Dulu bininya yang ono udah meninggal. Oh. Sekarang ikut nih, ikut bininya yang muda, gua disuruh ke sini. Iya. Untung gua di sini nggak sendiri kerja. Iya. Berdua sama teman gua orang India turunan Bombay. Waduh. Dia baru turun tadi. Waduh. Bukan naik pesawat, bukan. Habis naik kapal? Bukan. Naik kereta? Bukan. Naik bus? Bukan. Lah habis naik apa? Naik pengki, gua tarik derek nyampe sini. Ntar gua panggil lah. Panggil lah. Nel. Menel. Hei. Waduh, temennya kodok kayaknya. Acele. Aca mata lu soek. Sini. Acele kia menel menel ini kepecak lele pakai jahe le. Nah, tuh enakan pakai Ajinomoto sekalian. Ini kucok-kucok mata liki le. Ayo kucok-kucok mata lu. Pada bengkak ke situ. Ajari rasar turunan Bombay. India punya. Metu kapeti kali sepa Bombay. Apa gaya semi hari ajari metu kapeti kali sepa minagia apa gaya semi hari ajari wiridi untuk Bang Idrus yang punya PLKPB, Bang Baron, Bapak Haji Ali. Susam ki janemi janem ki kihi dulu kaitun ajeng meri. Susam ki janemi janem ki kihi dulu kaitun ajeng meri. Terepat tuhume ajeng meri ho. Bapak hajatnya mana nih, jauh nggak kedengeran ya? Ajari mitu kapeti kali sepan miagia apa gae peng semi hare. Ajari wiridi Bos Kohar yang punya PKLB. Apegai semi are ajari piridisi. Bos Idrus, masuk Bos. Sukriya. Bos Idrus, Sukriya, Sukriya. Emang Bos Idrus namanya si Sukriya? Bos Idrus mah Bos Idrus, nggak bawa si Sukriya. Sukriya itu terima kasih, terima kasih. Ya ilah, ngucapin terima kasih aja bawa si Sukriya. Tadi yang si abang itu siapa? Yang mana? Yang tadi yang pertama. Yang pertama yang mana? Yang pertama yang ngasih. Yang mana? Sukriya, Sukriya, Sukriya. Ya, pokoknya Bang. Yang belum ngasih juga Sukriya. Ya, Sukriya terus, bencong gila. Itu tadi ponakan gua yang dari kampung Melayu. Oh, apa Bos Idrus? Iya, yang punya komplek Garuda. Iya, nih kasih bencong edan nih. Gila tuh Bang Idrus mah, namanya juga teman setia. Ya. Dari mana aja lenong nyampe dia. Nyampe dia mah, karena dia mah punya kutub. Dia punya kutub. Emang di utara punya kutub? Itu yang dia apa itu? Oh, yang punya Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Bukan kutub. Apa? Yu. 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 Gila kali. Yang keluar gambar. Iya. YouTube. Oh, bukannya kutub. Di makanya sekolah orang mah. Ih, gue juga sekolah. Sekolah lulusan apa lu? Sekolah teko. Sekolah teko. Iya, kopi segelas, dua gelas. Enggak, Bang itu saya makasih. Iya. Ah. Ya ilah tuh kata Bang Sopian enak. Enak itu. Oh, Bang Sopian, kok saya emang nggak dibagi? Pagi nong, kaleng kerupuk. Enggak. Kita ucapin banyak terima kasih. Buat bayar yayasan besok Bang Sopian. Woi, mana bencong ngambil yayasan? Ih, kan gua pakai badak segala apa boleh. Mana pakai badak? Ini bukan badak itu mah tolol, nggak aja. Ini orang pakai bola-bola. Ih, orang juga pakai bedak, bukan badak. Iya, boleh ngutang gua dari yayasan. Lo yayasan ngutangin bedak. Ih, bencong gila. Lu namanya kalau ngomong bencong gua 7 tahun gara-gara lu nggak main-main. Cih, atuh lu nggak main nanya nyalain gua. Lu yang punya perbuatan. Cih, sorry. Bagaimana buat perbuatan gua? Sorry. Kencing aja di mobil tadi gua sampai kaget. Lah, gua kencing di belakang lu. Gua nih, gua kencing di depan. Lu kencing gua di belakang begitu kata gua apa ini gua amat begitu ngiding. Itu mah hujan kali, Le. Hujan apaan? Dia penotong sih dia sama gua, sampai kaget gua. Gua kemarin berdarah kirain gua men gitu. Habis apaan? Kecolok pagar gua. Lu nih ntar kalau udah main lenong lu jangan ke sono-sono ya. Kemana? Disangka bangkong belentung lu. Emangnya bangkong belentung segede gua? Itu yang sono. Kung, kung. Iya makanya gua tadi gua liatin mana sih yang bunyi yang kungkung, orangnya mah kecil mah. Iya, atau kecil juga orangnya suaranya gede. Iya. Itu tadi barusan lagu apa? Lagu India, Le. Yang judulnya? Judulnya Ajare. Oh, Ajare. Hebat bener. Dari pengalaman banyak. Lu pengalaman mah gua banyak. Sekarang banyak kemajuan. Lu Kemajuan. lihat. Gua kan mau calon artis dangdut dademit, Ya, cuman jadi setan sekalian. Yang ada di TV, boleh di TV. Ye, akademi. Emang kakak lu? Iya, emang lu apaan nyebutnya? Dedemit. Di dedemit mata lu soek. Orang akademi. Yang ada sinu darah tinggi. Nggak ada, sekarang udah rendah semua. Ih, darah tinggi, darah tista. Iya. Si Nasir. Di si Nasir. Nasir mah udah almarhum. Itu yang kayak gua. Woi, Nasar, bencong. Orang Nasar. Domelin lu si Nasar dikatain bencong. Ya, Bang Nasar mah nggak bencong, yang bencong mah lu. Tuh, kalau mau belajar mah di YouTube. Apa C, apa C, apa C, apa C. Gara-gara lagunya Aha, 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 apa C, apa C, apa C, apa C. Aha, aha, aha. Mabok apa nih bencong? Ih, boleh apa C, apa C. Kalau mau nyanyi mah no kayak kodok no. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Begitu. Bule, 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 bule. Apa C, apa C? Apa C, apa C? Gua lagi bingung, mikirin dua gua, ngadu ayam mulu. Atau biarin suka-suka dia. Suka-suka dia giliran kalah mah gua domelin. Kalau ayam gak diurusin. Ayam orang. Kenapa ayam ada di belakang? Mana ayam? Ayam mana ayam? Ada apa, Dor? Ayam mana ayam? Iya, iya. Mana ayam? Kok ayamnya baknya ke bawah? Ah, dia atuh tahu. Ayamnya ada di kandangnya di bawah. Ayamnya itu mau bulunya serem sih itu. Oh. Bulu siapa? Ah. Sembarangan. Saya masih kecil belum ada bulunya. Ini nggak ada bulunya, kemarin di kamar mandi pejejet begitu apa? Pesawan sih gua. Dia masih kecil dia. Masih kecil dia mah. Iya. Nggak ada bulunya. Pakai celana juga belum bisa. Goblok sih pakai celana orang di sini dia di sini. Tuh gua bingung ngeliatinnya. Nih, yang banyak bulunya nih. Bukan saya. Dia mah jangan ditanya, dia memang nggak ada bulunya sawan. Ada bulunya mah tuh tukang suling. Palanya dia mah botak. Lagi. Lagi pada ngapain? Lagi belajar. No, si bencong lagi belajar nyanyi katanya. Kenal. Ya. Lagi ngapain? Lagi itu, lagi belajar nyanyi. Itu kenapa kancing hordeng dipakai di kuping? Boleh nemu. Itu dia mah bencong bajakan sih dia mah. Kan calon artis. Artis apa? Kali aja kalau bisa nyanyi mah kan kita nanti ada yang ngasih. Oh gitu. Mang, ya. Saya tuh lagi tidur sampai kebangunan. Ih, kenapa nggak ketimpa semen lu? Kenapa perempuan-perempuan tidur di bangunan? Kayak orang kuli bangunan. Berisik. Kau bangunin. Bersisik, bersisik. No, yang bersisik mah dia no. Emangnya ular bersisik? Ih, orang berisik bersisik. Ih, torek. Torak, torek, torak, torek. Berani-beraninya ya ngata-ngatain. Tuh cakep-cakep deh. Kupingnya. Kenapa? Cakep-cakep kupingnya mangkat. Biarin daripada mamang kaca spion ditaruh di kuping. Atuh, mana kaca spion taruh di kuping? Atuh kuping aja kan kuping gua kayak kaca spion. Atuh lu kuping yang itu yang dibawa, atuh mah jangan dibawa dulu kuping yang itu mah. Emang kuping gua bisa dicopot. Itu lagi becong gila. Ntar saya aduin lo sama empos saya lo. Emang saya ayam diaduin. Atuh, jangan ketawa. Atuh kupingnya kayak kaca spion memek. Kata di mana ngelatak nih ngomongnya nih? Itu yang motor pantatnya gede. Iya. N. N. Sononya tahu gua enggak bingung. Ya. Ukurin. Apaan? Apa? Hei, siapa itu di belakang? Gua kalau enggak kasih nama gua yang lelaki malah tahu amat. Gua bingung sebenarnya mah. Petang-petang gua bete-betein aja udah. Apanya yang dibetein? Jauh gua bingung. Lu kalau ngomong orang ngomong jadi malu sendiri gua. Kenapa, Mang? Enggak apa-apa tuh dia, enggak ada bulunya. Saya enggak marah sama Mama. Ya sayanya enggak enak perasaan aja. Orang baik. Baiklah, kalau enggak saya racunin pada mati. Astagfirullahaladzim. Alajim. Oh, alajim. Orang alajim alajo. Saya nih lagi kesel sendiri. Tuh, lagi keser sendiri. Oh, bagus kalau sendirian aja udah mau kesel aja. Suami saya belum pulang. Ya. Pokoknya kalau perempuan mah harus banyak berdoa kalau lakinya lagi usaha. Berdoa pakai diajarin enggak kurang-kurang berdoa sama saya. Tuh. Suami saya. Tuh, nggak keliat bibirnya kayak ayam kayak kerang Nah, dibakar. kalau ngomong bibir lu terus pantat begini terus. Pantat-pantat saya jangan usil. Kepo. Kepo. Bencong. Atau kenapa lu ikut marah-marah? Apa? Masa ya gua bencong aja, sorry lah ya. Saya mah takutnya ada menjanda di sana. Gak bakalan. Gua mah orangnya setia. Kalau udah ngadu ayam. Saya mah nggak nahan legitnya. Wah, kayaknya diberi tiga nih maloyo sih mah. Jalannya begini Tapi miring. enggak dia kan mau oleh-oleh. Ino ayam miring. Siapa? Cepet. Wah, pulang. Ntar dulu dia mah orangnya galak, gua takut. Iya, kalau dipanggil cepet. Ini berisik. Wah, mau dikasih duit gua. Apa gue apa kaget? Gua kaget gua. Atuh nanya kayak orang muset pakai tenaga dalam. Wah, lu ada. Balik lagi. Panggil Mang. Aduh, gua mah. Wow. Ini ada tiga malam juga sember ini mah. Tuh, wah, nanyain tuh ngamuk mulu, wah sih nggak mau pulang-pulang. Kekelepekan. Ya gua mah Bang, berpulang Bang. Iya. Waduh, kenapa? Aina. Waduh, adikku. Wah, barang mah kalau nggak pulang ngobel kayak apa? Dia Lu kenapa nggak ngewe? Si Bapak suruh ngobel ya ngewe. Ah, ngewe, ah, ngewe. Saya bukan nggak ngewe. Iya, Begitu saya ngewe. Begitu itu kungkung. Orang kalau ada urusan penting, Waduh penting. kasih tahu sama kalawarga. Ini bukan kalawarga, ini kalajengking. Ngomong kalau bukan wadah, gua udah mabur dah. Kan lo tahu waktu nan jauh di sana. Nan jauh di sana, kayak orang Minang. Mama, Waduh, Ya, mama juga sekali dua kali mah tetap mama mau. mama, ya. ini AA beli oleh-oleh. Oh, boleh oleh. Hanya lega. Buat adik kita, Iya, Lola, boleh oleh. Apa itu, Wak? ini player chicken. Iya, mama. Itu ayam yang diteriguin. Itu rasa kasihan, rasa iba, mama. Iya. Masa player chicken telur puyuh. Oh, salah ngegorengnya barangkali. Ini bukan player chicken. Bang, atau orang mah di rumah, Bang, 2 hari mah. Wah, ntar saya nangis. Abang pergi melulu, saya mah cemburuan sama ayam, saya mah cemburuan sama ayam. Wah, wah, ayam melulu sih dipegang, diopenin. Ah, ayam mana kagak minum-minum irek tuh ayam. Saya mah nggak diopen-openin sama abang. Iya. Tapi itu ayam kesayangan papa, mama. No. Ayam melulu di saya. Ayam kebanyakan makan player chicken. Itu Saya mah cemburuan sama ayam juga, saya mah. Udah, mama, itu ayam kesayangan papa, mama. Atau gara-gara ayam lupa sama tidur sama saya. Gua umpetin nih ayam renjana. Sering dipelihara sama si Acip nih ayamnya nih. Ah, player chicken. Itu jadi ayamnya salah ngegoreng. Jadi ini kan apa-apa baru pulang nih adikku. Terus menang gak itu ngadu ayamnya? Oh, tadi menang. Atau bagi duit saya buat beli kalung yang panjang. Entah dibeliin ada rantai kapal. Nih ada saya pengen sepeda listrik. Oh, sepeda listrik? Iya. Jangan baru nyampe. Ini si gambar di cas nggak? Cemburuan mah ayam gak gue mah. Ntar gue seduh ayamnya. Nggak diseduh juga lepek. Iya. Gambar besok diadu ya, Tong. Amin, El. Coba ambil bangku gua mau istirahat. Begitulah ceritanya. Jadi gua bukan kagak mau datang Udah kemari. insaf aja, Bang. Jangan ngadu ayam melulu, Bang. Ntar dulu nih si Lola kenapa nih? Sekali-sekali nonggeng, Bang. Ini ayam kebanyakan makan irek kayaknya. Itu juga udah nonggeng, Mama. Tapi sholat. Bukan nonggeng sakit perut, Bang. Enggak ada makan jalur si gambar kali ini. Gambar gitu. Diam. Ah, nggak ada tetamu selama aku pergi ke sana. Ah, bagaimana ada tamu Ih, banyak yang ngelancong. Kemarin ada yang telepon. Siapa yang ngelancong? Banyak yang ngelancong, bilangin. Bakar-bakar. Lah ini adik kita kan gadis, banyak yang ngelancong. Curiga aja pikiran. Oh, Ramjada. Katakan padanya sampai enggak malu menjelek. Amboknya mah masih ada, takutnya curiga ya. Saya yang dilancongi. Cemburuannya mah masih ada itu. Namanya lelaki ya. Atuh ya bener wa. Tadi ayam gua mana tuh si gambar? Oh, no, di belakang lagi makan irek. Kebanyakan makan peranado loyo. Iya, naruh baju dah. Waduh, naruh baju ya. Waduh, bener nyangkut. Kebiasaan dia mah naruh di kasto. Iya. Namanya di rumah. Namanya uang gua jagoan pilih tanding. Nah. Siapa nggak tahu uang gua? Iya. Bapak Kilap. Bener. Daerah sini udah kenal semua. Kenapa lu nggak nge-WA? Tadi saya mau nge-WA. Itu bagaimana cerita? Biarin, pagi mah pegel dia megangin. Atuh lu bencong bukan jadi cabut ngeliatin. Begini, Mama. Ya, saya mah curiga kalau abang nggak pulang sehari. Enggak. Abang sekarang ini udah minder. Ya, minder apa? Kemarin naik joget kecolongan saya. Apa? Joget lah, bininya biduan joget. Penendang ayam. Kenapa? Dari. Kecolongan. Enggak kecolongan mah gue jambak dari bawah. Jangan begitu, Mama. Ke sono apa kemana? Makanya curiga lah. Atau dah, gue mah kalau dicurigain makin jadi. Siapa doa ama? Begini. Gua ini hari kena ada undangan ngadu ayam besar-besaran. Di mana lagi, Wak? Di kampung belakang Bodeman Bentek. Oh, mana? Ya. Ayam lagi. Kan gua baru pulang atau orang istirahat. No, saya udah sediain kopi yang paling enak. Apa itu? Kapal api. Oh, enggak doyan. Doyannya apa, Wak? Torabika. Udah, tai luwak, doyan tai luwak. Enggak, mendingan tai lu. Nih, bibir saya merah-merahin buat abang. Oh iya begitu? Lah iya, alis saya sifat buat abang. Tinggal lagi saya. Oh, tenang. Tenang pokoknya nang diem. Nang diem. Makanya kalau dia ya nang diem. Nang diem ya. Takutnya. Lu ada simpenan itu? Apa? Duit, gua mau ngadu ayam. Atau ada yang nyelip-nyelip? Gede. Hah? Kecil. Atau duit, gua mau ngadu ayam. Sisa belanja goceng 2.000 seselipin. Gua mau pakai ini hari 30 juta. Selola ya tuh barangnya suruh pegang sama orang. Jangan lah, dia mah separuh hitam, separuh coklat. Ya. Oh, jangan. Tahu kebanyakan jamur. Pinjam duit, Dik. Oh, masih perawan. Masih perawan. Jadi belum tadi ada. Saya barusan dikasih orang, mau. Ya, gua pinjam. Ada nih. Ntar kalau itu gua ganti. Ada, gua mau. Ya. Buset. Gantinya sejuta semiliar. Nah, ya nggak apa-apa, orang buta nggak bisa liar. Ah, Mama. Ya. Jadi ya mau berangkat sekarang ngadu ayam. Saya nggak makan dulu, nggak ngopi dulu. Si gambarnya ambil. Kal, ini anak. Kalau lagi mengadu ayam di rumah tidur jangan miring ya. Emang kenapa? Celentang. Oh, supaya Boleh, menang. Kasih jamu dulu, kasih jamu. Barang ada cecek jatuh mah kaget saya. Iya. Ah, Menel, di rumah gua hati-hati. Ini adek gua. Kabarnya banyak pacarnya. Iya, gua juga bingung yang mana ini anak yang dipilih. Iya. Biarin belum jodohnya apa gimana? Ini, Wak, pakai. Iya. Iya benar. Gara-gara Abang. dia makan kamu. Atau saya ditoel kayak apa dulu? Ntar abang pulang kira-kira pukul 7, pukul 8. Pukul 9 Kereta jalan. Lagu jalan-jalan. Balik. Udah saya kasih obat yang paling manjur. Obat. Obat. Bukan irek. Habis? Kuku bencong. Oh. Mama. Ya. Ah, berangkat dulu. Ya udah hati-hati. Biar dapet duitnya. Lam, ya ilah mentang-mentang doa assalamualaikumnya sepotong dong. Kum. Kita lam. Tuh mah, bagaimana saya nggak curiga? Pulang pergi. Saya nggak diperhatiin kan? Ya, kan wa tahu sendiri. Ayam lagi, ayam lagi. Ini namanya wakilap kan banyak temannya, setiap longsok itu yang ngajak ngadu ayam banyak. Makanya saya curiga. Besok-besok saya ikutin. Ya, saya curiga kan ada saya sekarang mah tenang. Bener nggak ngadu ayam? Bener, Wak. Ini kayak model dia nih. Ah. Saya suruh terus ngeliatin. Kalau dia bohong saya gamparin si bencong. Gitu ya? Iya, tenang aja Wak mah. Saya mau istirahat dulu, Mang, ya. Iya dah. Enak. Ini anak narik grab dari mana? Waalaikumsalam. Ih, Purbaya. Anak yang Waalaikumsalam. Atuh, tong, orang mau pulang bebilang. Ini kan saya baru nyampe kan, Kan Bang. sekarang mah zaman kemajuan, atuh nggak ngobel juga diojok pakai bambu. Bang, Iya. yang namanya di Kobong saya kan tahu sendiri. Iya. Pelajarannya sekarang kudu bener-bener telaten. Oh, begitu Purbaya. Nggak boleh dipegang handphone. Harus bener-bener tekun dengan agama dan latihan, Mang. Oh, begitu. Iya. Ngomong-ngomong ini orang tua saya Bapak Kilap ada. Aduh, Purbaya. Nah, kebetulan. Tadi saya pulang ke rumah tua. Oh, yang ke sono. Cuman ada adik saya doang. Gimana itu yang itu si Nyamer? Si Nyamer si Mamai. Iya, Sehat? bukan. Ah. Bukan, Mang. Oh, Siti Satimah. Iya. Iya. Iya, Mang. Tadi di sana ada adik saya. Sehat dia, Tong. Dia sehat. Katanya kemarin mencret-mencret. Udah minum obat katanya. Oh, iya. Tapi alhamdulillah dibilangin sama adik saya. Katanya pulang ke rumah encing saya. Ya, betul. Ada orang tua saya. Kebetulan bapak lu tadi barusan pergi lagi. Kemana, Mang? Biasa ngadu ayam kan lu tahu sendiri bapak lu mah suka ngadu ayam. Temennya banyak di mana-mana. Di mana ngadu ayamnya, Mang? Tahu tadi katanya di mana tuh? Di Bendungan Bentak tadi mana itu Bendungan Bentak? Saya bingung, Mang. Iya. Padahal udah besar apa punya anak besar-besar tapi masih aja. Ada siapa, Mang? Ah. Bu. Purbaya. Purbaya Cing. pulang. Mana? Purbaya pulang, Cing. Ini Purbaya. Purbaya, Cing, baru Purbaya ini nyampe. bener, Mang. Mang, Mang, tolong dong, Mang. Ini nggak salah Purbaya ini. Enggak. Alhamdulillah, Cing. Taruh. Lain amat, lain. Maksud Cing ada apa? Lah Cing? dulu mah jelek Purbaya. Ya dulu mah saya masih ingusan kapan ya? Udah ngopi belum? Belum. Mamang nyeduh air dulu lah. Iya. Ya. Cing, Ya, Bapak ada? Bapak. Iya. Tadi kan pulang. Ah. Pergi lagi. Oh, berarti bener kata Mamang Bule ya? Iya, ngadu ayam melulu. Udah nenek sehatin Mungkin. marahan dia. Bingung saya. 3 bulan gak dijenguk-jenguk sama Bapak. Lah gua mah ngajakin ke sono, babalunya sibuk melulu. Iya, habis gimana, Cing? Makanya saya kangen sama Bapak. Makanya saya izin pamit pulang di sini. Kalau kata gua begini-begini, kata dia begono. Begini-begini, begono. Nggak sejalur. Ya itu mah terserah Encing. Kapan kan Encing juga seneng sama orang tua saya. Ngomong-ngomong saya pengen minum dulu ya ke belakang sebentar, Cing ya. Oh, mau minum? Iya. Silakan. Ya, Purbaya benar. Bu, saya barusan nyeduh air. Buat yang ngopi udah disiapin sama saya. Kasih susu aja, Oh, kasih. campur kopi. Oh, begitu. Iya. Ya udah kalau begitu. Susu apa, Bu? Kasian. Ya susu apa kek tuh di belakang? Ih, susu cap kaleng habis, sasetan habis. Adanya susu bentong mau dia. Ya udah. Nggak disangka si Purbaya. Ganteng. Kenapa ya hati saya jadi lain? Perasaan saya lain, dit, aja ngeliat si Purbaya. Salah saya, dulu mah saya kawin sama anaknya si Purbaya. Jangan sama bapaknya. Bapaknya mah udah tua. Kata saya lagi udah. Lagi udah. Yeh. Baru senjotan doang udah. Lah iya. Yeh. Kalau yang muda mah pasti gesit nih ya. Salah pilih saya lah. Segini mah saya nggak jelek-jelek amat kalau kata saya mah. Pasti si Purbaya suka sama saya. Kenapa ya? Aduh, jadi jatuh cinta saya ini sama si Purbaya. Purbaya? Ini nak. Udah minumnya? Saya udah minum, udah makan tadi, Cing. Alhamdulillah. Di sini kayaknya semua serba kecukupan walaupun saya nggak pernah dijenguk sama Cing sama orang tua saya. Saya bersyukur hilangnya orang tua saya yang perempuan, orang tua saya menikah sama Cing, orangnya baik hati. Ya mudah-mudahan Cing juga bahagia sama orang tua saya, Cing ya. Alhamdulillah bahagia mah ya. Gimana di sana betah, mondok? Ya, dibilang betah juga enggak, dibilang enggak juga tetap ada rasa kangen sama orang tua sama Cing. Kalau bisa mah udah aja berhenti mondoknya. Ya, kok begitu? Kan saya kan menuntut ilmu disuruh sama bapak. Emang belum lulus? Ya saya sih sebenarnya sedikit lagi lulus, Cing. Oh, sedikit lagi ya? Ya karena saya rasa kangen sama Encing, sama orang tua, sama bapak saya. Alangkah baiknya saya pulang dulu. Oh kangen sama Encing? Iya. Aduh. Jangan, Cing. Cing, jangan. Katanya kangen. Iya, tapi nggak begitu-begitu juga, Cing. Nggak baik. Oh, nggak baik? Iya. Gula habis, gula. Habis? Iya. Warung aja, Mang. Oh, begitu? Iya, ke depan sana. Ya udah kalau begitu. Berapa kilo, Wak? Hah? Berapa kilo? Sekilo aja. Iya. Ya kangen mah kangen, Cing. Lu punya pacar di sana? Gimana, Cing? Pemondokan? Ya, yang namanya pacar di sono nggak ada, Cing. Oh, nggak ada. Ya perempuan-perempuan, laki-laki, laki-laki nggak Iya. diperbolehkan untuk jadi satu. Nggak boleh. Aduh, Purbaya, aduh ada semut. Ada semut nih Purbaya. Purbaya ada semut. Purbaya tolongin Purbaya ada semut. Ini ada semut nih. Aduh ada semut. Aduh. Aduh digigit semut. Digigit Mana semut, Wak? Ini dia mari nih, ini mari nih. Semut apa, Wak? Aduh, semut. Iya, semut di sini. Ini. Itu semut. Purbaya lu nggak ditolongin. Kenapa? Semut apa, Wak? Tahu semutnya, hitam apa merah nggak tahu. Ih, nggak salah semut kecoa itu. Tega nih anak jodar nih, gua digigitin semut nggak bukan dikeprakin. Nggak ada, udah jatuh. Cing, ya tapi kan nggak muhrim buat saya kan anak encing juga walaupun bukan anak kandung. Nggak baik encing seperti itu. Ya kalau seandainya nggak baik? Nggak baik, Cing. Karena saya diajarkan sama guru agama itu tidak diperbolehkan seperti itu. Artinya belum muhrim dan tidak diperbolehkan sama sekali, Cing. Itu pelajaran dari guru saya. Lu kapan ke sana lagi? Ya rencana sih saya setelah ketemu sama bapak, saya mungkin pamit, Cing, ke Kobong lagi. Alah, seminggu aja dulu di rumah. Emang kenapa, Cing? Hah? Astagfirullahaladzim, Cing. Astagfirullahaladzim, Cing. Kenapa? Nggak baik seperti itu. Cing kan orang tua saya. Janganlah bertingkah laku seperti itu. Apa kalau seandainya nanti ada Emang orang yang kenapa? melihat? Ya. Orang kakinya ngajakin. Iya, tapi kan nggak mungkin sewajarnya seperti itu, Cing. Jangan, kalau bisa mah biasa-biasa aja ya. Ampura ini mah. Ngomong-ngomong ada yang mau tahu? Ada yang Sama mau masuk? Purbaya. Cing udah gak jodohin saya. Iya. Ya kalau memang Cing mau ngejodohin Purbaya mah saya terima kasih. Cing. Orang yang gak jelek-jelek amat. Orang mana, Cing, kira-kira? Ya kalau disampak mah kelewat. Disampak Kalau lewat. diludahin nyampe. Disampak lewat, diludahin nyampe. Ada encing doang di sini, Cing. Lah itu lu tahu Purbaya. Iya. Saya berterima kasih sama encing. Dari kecil hilangnya orang tua saya anggap encing lah pengganti dari orang tua Jangan saya. manggil encing, manggilnya Ida aja, Ida. Jangan, Cing. Astagfirullahaladzim. Sini. Wak, itu kenapa si Purbaya digesek-gesek? Kangen kan kangen sama anak. Atuh nggak boleh begitu, Wak. Atuh kangen sama anak juga jangan digesek-gesek. Udah mamang belum udah beli gula belum? Udah, tapi kata tukang gula habis. Habis. Iya tuh di pasar Kampung Melayu. Pindah lagi ke sana. Kemana? Ke kampung kok Cengkareng kayak kemana? Gila ke sini juga lenong bubar. Ya? Gas. Ya udah isi. Pada ganggu melulu. Gak boleh senang. Cing. Manggilnya Ida dong, jangan Encing. Manggilnya Cing. Ida. Walaupun bagaimana Encing adalah orang tua saya. Istri dari Bapak Kilap. Astagfirullahaladzim, Cing, jangan begini, Cing, nggak baik. Apa-apa. Sama Weni. Kok gua dingin? Jangan, Cing. Purbaya, woi, gua dingin Purbaya. Cing, maaf, Cing. Gua nggak ditidur-tidurin udah berapa bulan gua. Gua mah asal lagi tidur dipantatin di hati gua lain gua mah. Iya. Gua mah tidur pengennya diadepin, dikolok. Gua mah. Saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih sama Encing. Hilangnya orang tua saya yang meninggal, Encing adalah pengganti orang tua saya. Tapi kalau seandainya sikap Encing seperti ini nggak baik dipandang umum, Cing. Pipi lu halus. Kalau seandainya nggak baik, Cing ya. Purbaya, lu mesekel pipinya kenceng, ngababa lu peot amat pipinya lembek. Baik, Cing. Usil tetangga sirik, Tetangga sirik, Udah biarkan. Bertingkah lakulah seperti biasa orang tua layaknya sebagai saya Purbaya. Bukannya saya nggak mau dirayu, tapi Cing saya anggap adalah orang tua saya, Cing. Gantengnya Purbaya. Sadar, Cing ya. Insaf dan istighfar. Tidak baik berperilaku seperti yang Cing lakukan kepada Purbaya, Cing. Ida ini suka sama Purbaya. Ida jatuh hati sama Purbaya. Mau aja. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat hatiku mabuk kepayang. Sikapmu yang teramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Juga wajahmu yang teramat tampan agar selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria idaman, idamannya jadi sepanjang zaman. Sungguh suka dicari masa kini, orang sepertimu pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan denganmu, hai Purbaya. Mau aja Purbaya, ntar diajarin. Sopan santunmu menyentuhkan kalbu, bentuk tubuhmu, hai semanis madu. Hey! Takut. Cing. Ntar diajarin sini sama Ida sini. Muji cing, astagfirullahaladzim cing. Woi, berbahaya sini nah, anget sini. Aduh, aku kalau mau tidur mah jangan di situ di si pring pring bed bed bed. Atuh gua pengen ditidurin sama bapak lu gak Sudah ditidur-tidurin. cing, sadar ya. Udah sedikit kayak apa Iya, yuk. iya. Terenak terusin. Cing, nggak baik di depan bule. Udah anggap aja dia mah patung, boneka. Iya, tapi apa kata orang kalau seandainya bisa melihat dengan kejadian perilaku cing seperti ini, cing? Jangan, Waduh. cing, sadar, cing, sadar. Segini mah mulus Purbaya tuh. Ya, Bukan Benel sama bule melihat. sirik, tetangga kepo. Pengen tuh pengen gak diladenin. Istighfar, istighfar, istighfar. Istighfar, wah. Istighfar. Udah kapan lagi kesempatan ini bapak Ya, nggak ada. Ih. Sebentar, cing, cing. Udah wajar di sini gelar kainnya. Gua di atas dah. Iya, cing. Ya, sebentar Purbaya pengen bicara sama cing. Izinkan saya bicara 2 menit lamanya sama cing. Untuk menyenangkan hati cing kepada Oh, saya. mau ya, mau Ya, sama Ida, ya, mau. nanti tolong saya dengarkan saya untuk bicara kali ini, Cing. Iya. Sebelumnya Purbaya mengucapkan terima kasih Cing sudah sayang dan cinta kepada Purbaya. Tiada ungkapan kata yang bisa saya sampaikan dengan hati saya yang sebesar-besarnya sama Cing. Cing. Tidak dong. Iya. Hilangnya orang tua saya anggap Cing adalah pengganti dari orang tua. Tapi ingat Cing, kita adalah saudara atau anak walaupun memang bukan darah Ya, daging daripada anak juga Cing. kalau gua mau, gua doyan mau apa. Iya Cing. Kakak sirik. Iya Cing. Woi, Saya paham. enak, anak juga enak kalau Ya, kata Cing. gua mah. Oh ya mau bicara Cing, tolong dengarkan 1 menit lagi Cing. Ya, sekarang begini Cing. Kalau seandainya Cing dengan senang atau cinta kepada Purbaya, mohon maaf ini hari izinkan saya berbicara. Kalau seandainya orang tua saya datang, Bapak Kilap, saya tunggu di pohon kelapa Cing. Assalamualaikum. Woi, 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 Purbaya, Purbaya, woi. Sial, penjadah. Tetangga kepo, sirik. Pengen, yeay. Dikasih enak kagak mau. Sempetan bapaknya nggak ada. Gua mah anak kayak apa, gua mah doyan. Lah, kalau kata gua mah enak. Sedikit Purbaya kagak mau, ntar enak terusin nggak mau juga. Toyol tuh si Purbaya. Dikasih enaknya kagak mau loh. Kompak amat itu. Boleh jadi orang nggak dipakai-pakai jadi gak gatel. Tapi saya nggak kalah akal sama si Purbaya. Akal saya mah 1000. Ntar kalau bapaknya pulang, saya aduin bahwa saya diperkosa sama si Purbaya. Ada segitunya. Bulan banyak, hari banyak. Iya, Wak. Ayam gua kenapa apes ini? Atuh, tadi udah saya arawatin yang benar, Wak. Udah dipakai beli satu, kenapa? Jadi kelek. Jadi, iya, Wak. Kenapa ayam gua jadi kelek? Kenapanya, Wak? Ini walu di mana walu? Wak ada di belakang, Wak. Kasih tahu gua pulang kalang adu ayam. Wak. Kasih tahu, kasih tahu. Ayam gua mana duit boleh minjem lagi rem dadah. Pakai ngadu ayam keleh. Lu yang suwe, lu yang sialan. Lu yang rem dadah. Mana tuh si bule? Ini ayam nih, remjada lu ngerawatinnya pakai apa? Orang miara ayam. Aduh bang, bang, aduh bang. Kenapa lu? Kenapa? Ya siapa bilang? Ya siapa bilang tidak disayang? Apa ini istri gua? Siapa bilang tidak disayang? Yang dan sayang terbayang-bayang. Aduh bang, Kenapa lu dah? dari mana? Gua sayang sama lu. Ya dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Obat rindu apa adanya. Kenapa lu gua pulang adu ayam nangis di depan mata gua? Sakit. Kenapa diantup tawon? Aduh, pada soek saya, Bang. Tadi si Purbaya pulang. Si Purbaya pulang. Dia pulang kemari. Iya, Bang. Lalu si Purbaya pulang kemari kenapa lu nangis? Saya tadi mandi. Oh, Terus saya diperkosa sama si Purbaya, Bang. si Purbaya pulang lu lagi mandi. Iya. Lalu diperkosa. Diperkosa di kamar mandi. Apa semua? Bang. Bang. Oh, bini gua diperkosa. Berapa kali dong? 3 kali. Ya, pada lambek dah. Saya nggak kuat bangun, sakit. Jadi lu lagi mandi diperkosa di kamar mandi. Aduh bang, soek bang. Aduh bang, boleh soek. Si Purbaya mana si Purbaya? Si Purbaya mana si Purbaya? Bang, eling bang. Bang, nyebut bang, nyebut. Lu kenapa lambat amat datangnya lo? Ini apa mulanya ini bang? Ya ilah. As, as, as. Lu kasih tahu lah, lu kasih tahu. Bini gua pengen 16 jahitan coba. Aduh. Kayak si katong aja itu. Ini apa mulanya bang? Kenapa jadi begini? Aduh, boro-boro mau nyamper ngadu ayam begini mah. Ini dia yang bertepuk air di dulang tapi kena mata sendiri. Anak-anak, Iya bang. lu kenapa lambat nyamper ke gua? Ya maklum kan sekarang kan banyak mobil tanah, jadi macet kalau sentro balik ya ilah. Udah bang, jangan ngamuk bang. Saya udah diperkosa bang, jangan ngamuk bang. Abang pisahin kenapa orang gila? Bang, istighfar bang, istighfar. Muji, Ji. Bukan dia, bukan. Weh, Waduh, orang digebukin giginya sampai rontok. Ya, Bukan itu. Itu mah bukan si Purbaya, itu mah buaya. Waduh. Orang nggak punya gigi dia mah metik. Je. Atau si Menel, aduh. Aduh, saking takut itu precet. Diam lah. Saya tadi si Purbaya. Iya. Dulu lu pakai apa itu? Aduh, ini anak kayak Petruk. Iya, Lu masuk, masuk, masuk. Saya mau boleh nanya ini Bang, ini apa yang terjadi di keluarga Abang ini kok peut-autan begitu? Gua emosi darah gua naik sampai 600. Waduh. Atau saya Bang, waduh, untung keburu Bang. Kalau misal kata saya keburu nggak datang kemari, apa yang terjadi di keluarga? Bagaimana gua nggak mau lemes? Lo merkosa bukan orang-orang. Gua ini mah gua sial. Sial, boleh lu kenapa nggak mau deket gua? Takut jadi tuh gua comot tuh anak. Sini, nenek Sira. Udah. Deleng-deleng. Ini hari gua nggak habis pikir. Ya, kenapa Bang? Lo tahu kan gua punya anak si Probaya? Ya, tahu. Yang lagi mondok di Lagi Bogor. pesantren, betul. Iya. Tapi begitu gua pulang, dari rumah yang tua dia langsung kemari. Oh. Gua berangkat ngadu ayam. Iya. Emaknya lagi mandi. Oh, emaknya lagi mandi. Iya. Terus? Pengakuan emaknya. Dia diperkosa di kamar mandi. Sama si Purbaya. Waduh. Ini nggak ada selesainya. Repot nih urusannya. Aduh. Itu metik, itu mah jangan dipukulin. Bang. Jadi permasalahannya itu, Bang. Iya. Setelah si Purbaya pulang dari Kobong, nengok abang ada empok nih. Iya. Di rumah abang kagak ada. Nggak ada, gua ngadu ayam di kampung belakang. Waduh. Jadi empok diperkosa sama si Purbaya. Diperkosa. Kurang ajar tuh. Si Purbaya. Si Purbaya. Udah berani-beraninya memperkosa. Mana istri gua? Kurang ajar. Ini lu apa? Tangan lu begini aja. Purbaya di kebun kelapa, Bang. Di mana? Kelapa. Di kebun kelapa. Kebun kelapa. Lemes lagi aja gua. Mari, mari, mari. Abang ditunggu di sana. Diam, urusan gua. Masuk, masuk. Aduh, Gaper. Ya, ya. Gua nama lu siapa sih? Suri, kata gua si Suri. Iya. Emang kalau si Suri pantas, Bang. Begini. Gua jadi ketawa. Gila, tuh jangan melotot ke gua. Nih, gara-gara Lu tahu kan kejadian di rumah tangga ini begubet? Ya. Yang namanya orang sama anak. Dari kemarin rumah tangga kayaknya ribut mulu kedengarannya. Iya. Aku malu sama Pak Rete, Pak Rewe. Jadi gua udah nggak sayang lagi anak. Sama si Purbaya. Sama si Purbaya? Iya. Karena dia udah melunjak. Melunjak. Udah mau memperkosa. Nah. Kurang ajar. Udah baik. Coba. Lu susul anak gua di pohon kelapa. Tuh, maksud abang gimana coba nih? Bunuh mati. Si Purbaya? Bunuh mati? Betul. Di pohon kelapa. Kalau lu merasa kawan sama gua. Oh, udah pasti. Saya ikut abang boleh dikatakan bukan bulanan. Iya. Puluhan tahun saya hidup dengan abang. Iya, iya, iya. Apa yang saya nggak nurut perintah abang? Nah, itu. Ini anak udah kurang ajar si Purbaya. Kurang ajar ini Bikin anak. malu abang. Bikin malu. Siapa yang nggak kenal abang? Nah. Ini hari bang. Iya, saya teng-teng kepala si Purbaya. Bawa kemari. Saya hadapin dia. Anak banyak di Di mana kira-kira si Purbaya? Dia ada di pohon kelapa, di pohon kelapa gua. Di pohon kelapa? Iya. Tempat dia kecil? Biasa tempat dia kecil. Bang, ini hari. Ah, bunuh. Kita cari si Purbaya di tempat dia kecilnya di pohon kelapa. Iya, iya. Ayo, saya pamit, Bang. Hati-hati. Awas. Jangan sampai gagal. Kalau lu gagal, gua putusin leher lu tiga-tiganya. Bang, jangan khawatir, perintah abang tetap saya jalanin sama saya. Oh, siap. Iya. Ayo lu jalanin. Pokoknya ketemu pagi-pagi saya potong, ketemu sore-sore saya penggal. Itu benar baru saya temen. berangkat, Bang. Hati-hati. Iya, Pak. Batin gua nangis. Saya juga. Kalau orang jadi jawara kadang lain orang takut. Betul, Wak. Tapi keluarga sendiri ngelunjak. Daripada anak gua bikin coreng nama keluarga gua. Iya, Gua bunuh mati si Purbaya. Kalau bisa mah jangan, Wak. Nggak bisa lu mau belain. Bukan, Wak. Hah? Ya bagaimana kata Wak aja dah. Jangan habis gua matiin gua rebus lu. Emang saya ubi bantat. Ayo kita tunggu. Iya, Wak. Ayo. Ya janda saya. Perkosa bunting. Makan janda lah, punya laki meribet. Saya mau ngelancong netek dulu. Dibagi netek marah-marah. Anak tiga. Mati nggak mau tuh anak pada males. Hidupnya komodo. Nyarinya nyari kayu, nyari kelapa jatuh, gua mah tuh. Lu kenal sama gua lu? Kenapa? Lu kenal sama gua? Iya kenapa? Janda gua dong. Siapa janda? Gua. Abang. Iya, abang. Iya, perempuan aku. Perempuan? Gua. Ih, perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Ini cakepnya. Mana kaki kanan semua loh. Emang gua burung bangu. Emang ini janda? Janda ada gua. Atau janda mah perempuan. Iya. Lah, perempuan sih no. Masih banyak no perempuan no yang nonton. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini mah kempes bagaimana disebut perempuan. Udah ada yang lancong pengen nete gua turun ke bawah sini dia nih. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3. Yang lebih satu. Lebihnya panjang amat. Rukunya bego banyak potong. Mari sing motong. Aduh mati tuh yang motong. Jadi ini sebenarnya siapa? Mas Aman tuh gua. Mas Aman? Iya. Mak. Hah? Iya. Mana, Dok? Itu mata mada 4 itu. Mana mata? Lah itu? Bukannya mata yang gua mah. Apa? Lato, lato. Jadi ini bener Mas Aman ini? Iya, Dok. Saya mah curiga. Ini kenapa? Coba madep ke sono. Iya nggak bolong ya. Gua kuntilanak gua. Janda dong gua. Ini emak, aduh, udah tua ya kalau gitu. Tua, Dok. Iya, mulut emak kuncuk amat itu. Nunggu boleh deh. Gua kawin, Dok, 3 kali kawin bercerai terus. Waduh, 3 kali kawin bercerai terus. Iya. Coba ceritain mak bagaimana? Kata laki gua. Iya. Emang lu kenapa bercerai sama gua? Lah lu mah katanya baer. Waduh. Bang Koang. Gua Bang Koang baer. Pengen tuh laki asal ini mana lu? Lu mau baer bakal apa? Emang gua kau bakan. Waduh. Itu laki yang pertama, Dok. Laki yang pertama. Iya. Yang kedua? Yang kedua mah nggak mau apa, Dok. Yang kedua mah nggak nodor aja, katanya lu ngerecek aja. Waduh, ngerecek aja. Iya, ngeracak aja katanya itu baer. Aduh, Gua baer. salah. Aduh. Ya, ada yang kedua, Dok, tuh. Yang ketiga? Yang ketiga mah ini boro-boro dobrok nempel bukan lari lagi. Jadi ya itu lu kau bakal ini serem Nah, amat. kalau emak, jadi emak kepengen punya laki lagi nih. Sebenarnya Dok, pengen punya laki. Nah, kebeneran nih. Emang? Ada tetangga saya. Tetangga lu? Iya, orangnya udah tua, pengen nyari bini yang tua sama tua. Dia mah. Orang mana, Dok? Oh, empang Bandung juga luas, Mak. Dia orang mana? Orang Gagat Tanjung Pasir. Lu mendekat rumah gua. Ih, emang deket? Nggak tahu emang. Siapa nama, Dok? Gua Marif. Mertua gua salah. Mertua. Kita lagi kayu lagi, kebayar lagi, bayar lagi gua. Dia mah tukang ngeset, mah tukang ngeset banyak duitnya. Ini Dok, gua punya anak, Dok. Punya anak. Punya anak 3. Ini mah kalau punya anak beranaknya dari mana? Ini. Bisa dibawa. Dari mana? Ini. Kan gak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor memek gua. MM. Punya anak berapa? 3. Bapaknya ada berapa? Bapaknya 6. Jablay kali ini. Dok. Iya. Yang pertama anak gua penyanyi dangdut, Dok. Waduh, perempuan laki. Perempuan cakep, Dok. Waduh. Di mana-mana tuh dia panggilan banyak. Oh, ini anak emak ini. Oh, rajin ya. Kerongkongan cuma. Aduh, bener. Giliran gua keluar bebenah. Penjara. Giginya menurunin itu. Ah. Tuan gua Dok dikit. Iya. Bener, Dok. Penyanyi dangdut, Dok. Penyanyi dangdut. Oh, namanya si Desi. Si Desi. Si Desi. Waduh, cakep amat Woi, namanya. penyanyi dangdut, Dok. Iya, 3 iya. kali nyanyi lagunya botol kata mulu, Dok. Banyak saweran berarti. Dia anak tolol. Belum pulang, Dok. Belum pulang. Emang kemana dia? Iya. Oh, panggilannya kemana? Oh, tahu. lagi show. Show Lagi. dia. Iya. Yang kedua, Dok. Yang kedua siapa? Si Rintik. Laki perempuan? Perempuan stres, Dok. Oh, yang kurus itu. Aduh, kayak derem kurus. Diajak kondangan, Dok, nggak makan nasi, Dok. Makannya apa tuh? Mungutin bangku, dua. Pinter ah. Yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Sri. Si Sari. Sri. Oh, Sri. Anak gua, Dok, Seri mah tuh nggak kalah nggak menang. Sedang aja. Ya seri mah. Iya. Iya. Yang di rumah dua. Yang di rumah dua. Yang soal satu si Desi. Oh. Pokoknya udah punya anak si Desi. Waduh, bener. Asal beranak digayem, beranak digayem. Bingung gua jadinya. Katanya perawan. Aduh perawan kawin dulu dong. Kawin sekarang jadi janda dia juga. Oh. Jadi janda dong. Iya, iya. Mas saya mau nyanyi sama anak. Itu Jadi- mama tenang, yang penting ntar mama udah saya dapet duit di seramper. Di apa? Di seramper. Di seramper. Bisa, dong. Transfer kali. Ya, gua mah disamper ya udahlah. Disamper mah tuh dijemput. No dia yang belajarin no. Iya, iya. Ke pulau nggak ngajak-ngajak, kali ngajak gua tinggalin. Ya. Gitu. Mau ngapain? Rumah gua mati lampu. Ono gelap. Atau terangin. Vouchernya habis kali. Ini mau ngapain? Ngeliat kiri di pulau. Jadi tik. Si Ritik emang mau ngapain? Mau damai dong anak. Oh, mau damai. Iya. Iya, panggil aja, Mak. Biasanya mah do begitu Iya, iya. pulang. Iya, emang mau ngapain? Mau damai ya namanya sama anak ya? Aduh, Nggak sama anak. apa-apa, iya. Iya, Dok. Jadi dia mau dipanggil nih. Iya. Iya, tuh anak lagi main kali, Mak. Iya, biasanya pulang, Dok. Ya, lagi main bagaimana? Udah, udah panggil lu yang manggil, Dok. Lu yang manggil. Iya. Ih, tolol amat lu goblok. Ini aduh, Mak, aduh. Apa? Ini siapa ya? Lupa saya tadi. Mas Amin. Kirain Makacir gitu. Dua ilah mendem kalian ini kobakan. Makan kangkung rasanya. Mampus serem ya ada. Kemana kok anak? Oh, babi belimbing ini wah. Mirip emang. Batangnya gede amat babi. Mau kopi oyak sih. Wadah. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang, Mak. Siapa ya? Anak emak. Anak emak yang mana? Saya. Mama udah nggak ngeliat matanya, udah tua. Saya, Mak, anak emak. Kurus apa gemuk? Kurus. Kurus. Iya. Ih, pantesan kayak babi. Anak emak, serintik emang nggak tahu apa? Makanya pintunya dibuka, Mak. Jangan ditutup aja. Si Rintik. Iya. Ih, gua kira mah Mas Wani. Saya habis dari rumah Mandor Ari, Mak. Oh, dari mana? Mandor Ari habis kondangan. Mau udah kondangan belum? Mandor Ari. Iya. Mandor Ari yang matanya belok. Matanya belok, perasaan kagak belok dia mah. Habis matanya kenapa? Matanya kecil. Sembarangan aja. Kenapa? Mandor Ari matanya belok, kayak ikan lele. Saya mah nyariin emak di pasar nggak ada. Nyariin emak di mana? Di pasar. Ih, nyariin mama di pangkalan beca. Emang emak nggak beca? Iya enggak, mama nggak goes doang. Mak sekarang mah banyak rambutan, mak ntar mungutin rambutan ya. Sembarangan aja. Yang rontok-rontok buat baut kita, mak. Ih, orang kemarin juga emak pada rontok. Apa ya? Emak udah tua, jadi rontok. Kejepit kali. Ini ngomong-ngomong turunin, mak. Ngapain? Lu tadi dari mana? Dari pasar. Dari pasar ngapain? Belanja. Belanja apa? Lah kita kalau makan belanja sayuran, belanja apa lagi? Ih, orang emak udah beli sayuran. Lah udah. Udah beli cesim, bayam, kangkung. Tapi emak nggak beli. All. Beli apa? All. Aduh, mak, cesim sekarang lagi naik daun. Mulut mak kuncup. Cecim, kangkung lagi pada mahal sekarang, Mak. Emang kenapa? Jadi, seikat aja 60.000. 60.000? Iya. Boleh tuh. Segabung 60.000, kalau seikat 6.000. Seikat 6.000? Udah jangan beli sesin mahal, Mak ya. Ih, sembarang aja. Emak udah sampai emak diusir udah. Kenapa? Ini dibongkar rumah emak. Lah, emang rumah emak dibongkar ngapain? Ih, banjir. Iya, Mak, di mana-mana banjir sekarang, di Tanjung Pasir aja banjir, Mak. Iya. Ini ngomong-ngomong turunin, Mak. Mari. Jorok nenek-nenek ya. Masa orang itu disco? Malu-maluin aja nenek-nenek. Dan tadi saya udah ngomong. Rumah Mandarari, saudaranya. Kayaknya untuk boleh. Boleh. Kontol kuda. Boleh. Boleh, Pak. Gua mau nol, mau anak, halo. Ya, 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 ya. Kota. Putus. Ma enteng amat itu makannya apa? Waduh. Iya. Makannya kerupuk. Aduh, mulutnya sampai kuncup. Angkat aja ada. Ah. Anak. Siapa ya? Bang Haji siapa itu? Anak. Itu yang manggil kita. Ayo seperti siapa? Siapa ya? Saya nggak tahu namanya, Mak. Kemarin udah bagi duit dia. Lah, iya. Dasar janda mah banyak yang bagi duit kan laki saya mati. Wah, amal gua gonceng pulang lu. Kontrol kepercaya, kontrol kepercaya. Mak nggak percaya sama anak, percaya sama siapa lagi? Kan saya anak emak. Iya, iya. Lakinya mau mati. Woi, asal ngomong laki gua mati, gua marah-marah. Kontrol gua. Itu ngomong nggak boleh begitu. Nggak boleh begitu. Nggak boleh jorok. Orang Selembaran udah tahu semua lakinya mati si Rizky. Emang kuda ada apa? Udah kontol. Asal ngomong laki gua mati dia marah-marah. Pacar saya mesti Emang mati lakinya? Mati, Bang. Innalillahi wa inna ilaihi Ada, ada deh. Mana? Mana? Ada. Kan itu siapa? Ini gua. Lo tanya Mandor Ari. Mandor Ari, laki saya mati ya? Kontol kuda. Mandor Ari mah udah tahu zaman Kimseng. Si Rintik mah nggak punya laki. Lakinya mati kependem. Innalillahi. Ada. Kontol. Jangan dia sih, aduh. Kalau gua puyeng sial. Diapain emang? Apain? Sama orang tua mah nggak boleh begitu. Nggak boleh begitu. Nih, sini saya contohin dah. Ah, mari. Saya contohin kalau mau orang tua mah nggak boleh main kelepak-kelepak aja pala. Tadi dikelepak. Iya. Nih sama orang tua mau begini nih. Iya. Bagaimana, Bro? Itu tadi gitu. Nah, ya gitu. Aduh, pelan-pelan. Benjol pala gua lu. Mama, ini ngomong-ngomong si Desi kemana? Belum pulang. Kemana? Nyanyi. Lagi nyanyi. Wah, HP. Aduh, udah ngobel, Mak. Itu apa panjang amat? HP Nokia. Nokia. Halo? Menyambung. Oh, ini nggak dapet sinar. Atau mama nggak ditahan. Jalan mejet kali gua nih. Hah? Iya, 2 3 sama monyet. 2 3. Halo? Ya, irahnya. Mak, 03 katanya. Doang, cuma. 03. 03 sok setan dia. Ih, setan mah bandeng. Ini dibuka apa? Oh iya, 08. Wah, gua pejet 2 3. 2 3. Halo? Halo? Ya, nyambung, tidak amat. Di sini ya? Siapa ini? Limanya Desi. Emaknya Desi siapa? Udah atau ngeces-ngeces. Emaknya Desi siapa? Mas Aman. Mas Aman orang mana? Orang pegunungan. Ngebel siapa? Si Desi. Salah. Emang ini siapa? Saya? Iya. Saya mah tamat. Hah? Tamat. Tamat. Iya. Kan tamat nomornya sama. Mak, si tamat yang punya jambu mede. Emang dia punya jambu mede? Apa ya, bunyi malu? Halo? Ih, bagi orang ajetnya. Oh, yang merah sih gua PJ. Lama amat itu ngebel aja kok. 2, 3, 4, 5, 0, 7. Halo? Halo? Nggak nyambung. Nyambung. Cek. Ya? Di mana, Nong? Di Malaysia. Waduh, lagi show di Malaysia. Iya. Nyambung ya? Bu, Malaysia mah dekat rumah Bang Ari. Pun kecap. Aduh, kontol. Abang, tuh galak deh sama Bu. Halo? Maka saya mah bilang nggak punya laki. Sial, alo-aloan melulu. Jadah. Karera. Halo? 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 Iya. Halo? Sekali lagi halo gua tabok gua. Mak, si Desi di HP marah-marah, Mak. Cek. Ya? Sampai di mana, Nong? Sampai di Selembaran. Cepet amat. Sampai Selembaran di Gang Geledek, Mak, dia. Cepet amat ya di Malaysia ya. Di Gang Geledek. Cek. Eh? Pulang, Nong. Dulu di Malaysia mah mie lain, Mak. Mie ayam. Habis? Di sono mah mie, Mak. Di sini? Mie. Atau belum. Atau mie. Kalau emang nggak di HP, gua tabok ya, anak. Di sono mie, di sini mie. Kalau motor Desi di sono bagaimana, Desi? Hah? Kalau motor? Di sono motor juga di sini motor, Mak. Jangan ngomong, gua tabok lu. Pulang, Nong. Ya. Lagi kurang sehat, Mak. Ntar gua Jesi mati kalian lah. Kalau Jesi mati bareng sama Mama ya. Gua tabok lu. Lagi jalan kayak. Buat Bapak Hajat keluarga, tiada berguna, tak mengharapkan gajiku kembali. Baiklah ku cari selalu sendiri, ku dapat menanti. Tiada ku tanggung semua derita, derita jiwaku yang telah tercipta. Dan kita karena walaupun terpaksa terbawa tak guna, tak mengharapkan. Baiklah ku cari. Mak, pulang dari masjid Dedok, setan gelam keluar. Nggak diterima kali suaminya. Mak, itu si Desi. Setan gelam. Kok tetenya gede sebelah? Hah? Pada lari bayarin kayak 30 mah nih lo. Gampang nyimpannya deh mah. Kalau busuk, kangkung busuk. Ah. Ayo kuda Ntar nila. Bang PKLB ini bayarin nih, saya jual. Hah? Ya, bakal kaduan kunci mau lu bayarin. Mengapa gua soang? Jember anak. Punya anak dia mbak pernah kaya. Ama neng dikatain Jember. Ma tolol. Makan bakso airnya doang. Bukan nanya sebenarnya. Iya, apalagi gua kalau gua bukan mah bener mah koalon. Waduh. Najis mati. Ma mati ayam, ma. Hei. Anak biarin. Kurang umpan tuh si bewok mah. Mau apa manggil-manggil neng aja. Udah ngedemen mau mati. Ya. Geli gua ngeliat muka. Waduh, celananya mah anjing. Waduh. Nenek-nenek keblak. Lejing, uta, lejing. Tolol. Lejing anjing. Budak. Tolol. Mati kagak mau. Kemaluan. Ya, kemaluan. Malu apa? Ya. Itu bank nggak bayar-bayar. Biarin aja dia ngejawab. Mendingan jadi babi, mak. Hidup mama susah terus, ram jadah, sialan. No kodok, no makan, no mau. Tolong. Ih, diomelin sama dia sama dua raka lo. Biarin aja. Bayarin tuh, pencurian tuh. Gantungan motor tuh. Lebaran mati nyariin kuburannya susah nih, lebah mana kali. Ngembang gua doang nyariin kuburannya susah, lebah Nanti mana. gua masih hidup sih nyariin. Tolol dia. Ngider sekober kita kubek. Nggak saya tanya anak begini. Maneng cakep ya. Udah amat. Cakep, jelek. Maneng kalau jadi biduan dibeledokin bagus, Mak. Enggak jelek. Begitu baru naik saya ditimpain bagus, Mak. Siapa mak ini mak? Hah? Lagi biduan naik dibeledokin. Waduh, bagus tuh. Bagus, Mak. Ini si Desi. Iya. Anak mak. Iya. Tinggal di sini atuh mak. Aduh gimana? Oh pulangnya ke Telkom. Telkom mana? Telkom itu. Ih, Telkom memang gua setan Telkom. Bajunya sama aja nih merah nih, tolol amat lu. Artis semua ganti-ganti. Tuh, benar. Bibirnya doang nggak tahan ini. Kita mau begini mah jadi artis. Kalau ada yang mati perawan bajunya kita menginap ya 7 hari. Itu harapan bajunya. Ih, tertawa. Dua raka mana tertawa. Bukan. Aduh. Kata lu kemarin keluar dari dokter katanya nyuntik KB ke apa lu? Ih, embung malah. Emang kenapa? Saya ke sono ke bidan. Iya. Waduh, ibumu ini. Waduh, saya kaget. Dokter bidan ngelihat bareng dibuka rok, saya kaget, mah. Waduh, ini mah kelapa sama jeruk, gedean kelapa. Emang kenapa bidan? Ibu terlalu kenceng ngedennya, kata dia. Mak kalau ngeden kenceng keluar bola mah ya. Aduh, Lantas dia ke dalam mah ngambil silet mah. Waduh, dicukurin mak. Makanya sama embung lah beranak di bidan mak. Dicukur mak, pak bersih. Kata saya, ntar laki saya kehilangan kagak, ntar ketumbuh lagi seminggu. Ngeres, ngeres lu. Gua pakai air mata sih. Assalamualaikum. Salam. Tetangga tuh mah, tetangga. Jadah, assalamualaikum bro. Assalamualaikum. Salam. Kagak nyaut torek. Ih, lu yang budak. Tolong. Rumah Pak Saman belah mana, Dek? Tahu amat, gua mah lupa. Kebanjiran lu di Tanjung Pasir. Maluan. Katanya belah mari. Enggak. Apa emang nih saya nyautin? Mudah-mudahan 3 hari lagi hujan nggak jangan berhenti-berhenti. Ngeli-ngeli. Saya ponakannya. Tuh, ponakan Mas Aman. Emang. Dari ngundang seminggu saya udah nungguin, katanya main di gelem. Di gelem. Gelem. Gelam. Gelem. Ponakan tolol itu. Orang di gelam, di gelem. Saya mama namanya sama orang tua. Iya. Mak mau main kemari udah siap beli ikan. Tuh ikan mak, bakal emak makan ikan. 2 kilo saya beli. Waduh, 2 kilo mah banyak mak. Iya. Iya. Ikan tetongkol. Bukan. Ikan bandeng torek. Hah? Bandeng mah jangan banyak tulangnya. Enggak, ikan bandeng 2 kilo namanya ada. Mendingan yang nggak ada tulangnya lo beli. Ikan apa? Tahu. Mak tahu dicubitnya empuk mah ya. Mampir orang mama. Mampir mak. Kapan mampirnya? Tadi mah nggak mampir, saya nungguin. Tak dulu nggak ada. Beli bandeng 2 kilo. Aduh itu mah enak dipanggang, digoreng. Ntar pulang mampir ya. Ya dah. Cuman dagingnya mah udah habis. Udah habis dagingnya, Terus? Mak. Tinggal tainya. Tainya dipepes. Udah enak dipepes tuh. Enak tai bandeng mah. Waduh. Dikunyitin daun salam. Kemangi. Kemangi daun serai. Iya pulangnya mampir ya. Ya dah ntar gua mampir ke rumah lu dah. No bini saya lagi mepes tainya. Nah, Enak itu tuh. enak tuh, Mak. Itu kedoyanan Mak, Mak. Tuh, kedoyanan Mak. Mama turunan lele jumbo. Tuh, doyan mah ya. Ya pulangnya mampir ya, Mak. Mampir, Mak. Dulu dah apa gua pikirin dulu. Ikan bandeng enak tainya. Ntar mampir ya bini saya mepes tainya. Tuh, bener, Mak. Mending kada gini kalau kada gini. Tuh kan mama doyan turunan lele jumbo. Ini anak emak. Iya. Yang mak, yang si Desi. Iya, yang Bang Pembarep. Yang kemarin meriangin. Hah? Ya ada gue dikatain meriangin nih. Amit-amit kesakit. Ini nggak kamu sakit nih sialan. Gue mau ngatain aja ke dia sakit. Gue yang sakit melulu. Ram jadah. Ntar emak kalau yang sakit nggak kepungut lagi ke lima ya. Gua tabok. Mak, kalau Tete Desi mati, ya kuburnya jangan di tengah. Ya di pinggir ya. Pinggir. Oh, Desi di pinggir ya. Hah? Di pinggir. Bung. Emang kenapa? Mending di tengah rame-rame lah. Di pinggir sepi, barang ada mobil kelindas. Waalaikumsalam. Udah. Tainya doyan lu. Ada apa manggil-manggil Neng aja? Neng baru pulang sang. Enak tuh. Sore saya kurang pagi mana? Mama dari mana-mana. Iya. Emak doyan ikan, beli ikan apa saya seren bakal emak. Waduh, banyak pe diseret begitu. Nah, dodo pengen dalam udah tangga. Beli menjahit satu diseret buat tali. Menjahit satu diseret, aduh seret di cincin mah. Gimana saya beliin? Dari mana-mana emak kita mah doyan jeruk, saya beliin jeruk yang busuk-busuk. Mak, emak di kampung mama nggak ada ya? Enggak. Apa? Di kampung saya mah ada ikan matanya 4. Oh. Kenapa? Waduh. Ya, ikannya sekilo 2. Ya bener. Atuh iya bener, tolol. Udah jangan ngomong loh. Ikan 2 matanya 4, pengen tahu 6 di mana lagi naronya? Kan kampung dia, nih dengerin rencana. Udah tahu, lah nggak dibilangin juga. Nih, bilangin nih. Ikan di kampung dia mah ikan matanya 4, sekilo 2. Sekilo 2. Iya. Yuk. Ikan 2, kata dia juga matanya 4, tapi iya emang bener. Ada apa lo? Orang gemuk awaknya nyap ih kayak Maida ya. Nyanyi dong, nyanyi. Dia kagak punya kesibab. Tidur. Tidur lagi. Bangun. Bangun tidur. Jadah. Nanya apa itu? Tidur. Je, orang ini nyanyi. Bangun, tidur, bangun lagi, tidur lagi. Tidur. Tidur lagi. Bangun. Bangun lagi, tidur lagi. Tidur, bangun lagi. Nyanyi apa? Nyanyi bangun tidur. Nyanyi, nanya ke si Arif bilang, gara-gara punya utang. Apa namanya? Nih, gara-gara punya utang. Gara-gara minum sekontol. Orang mah saya di Malaysia orang mah emak ewe saya mak. Itu jadi apaan tadi saya kurang denger tuh. Coba di WA bukannya. Coba, coba, Ini begini, makan saya di Malaysia, emak di Indonesia. Ini saya pulang mah orang mah emak masih jauh, udah ewe saya mah. Orang tua pelit orang mah tuh. Sampai keluar mata sih. Lama WA jangan ewe saya. Lu bagaimana? Males, mama sama anak kayak nggak mau. Orang mama saya pulang nih dari mana-mana. Buru-buru ewe saya mah. Mama pelit sih jadi orang males. Lu pengen kecil lu. Amat sampai bangun. Woi, oh lagi dipasukin ono no. Males mama. Gak boleh ngomong gitu. WA, WA, WA. Gue mau nggak bisa ngomong WA. Terus? Orang dari mana-mana. Itu yang nyanyi tadi apa? Lagu apa? Yang benar lah, jadi kiri sial. WA. Anak pulang bukannya. Nggak mau lagu dangdut, nggak mau kesidahan, nggak mau gambang kromong. Lagunya Sunda. Sinden dia mah. Sinden dia mah. Lama di Kerawang. Oh nyanyi. Bukan. Ngapain dong? Buron nyolong ayam di sini. Diam kalau anak lagi nyanyi diam. Diam. Tidak boleh orang bersuara kalau orang lagi baca Quran. Ya. Anjing bener. Anjing bagus gitu. Lu tinggal anjing lihat kata gua anjing, anjing gua mah. Marah ngunak nih. Orang mah saya pulang. Balik lagi, Mak. Tilil bahajat. Aku sendiri manggil gua. Tilil ibu hajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung habis. Aduh, waduh saya mah. Hah? Ada lu kemana? Ada. Kemana? Sudah. Enak. Waduh, si Rosita udah gede ya. Rosita dari mana aja lo? Oh. Rosita anak Roxy. Iya. Tadi Romana ada yang bagi duit loh. Baru ini gua mah bidon ngebikinin jengkol di panggung. Biduan doyan jengkol, jadah. Enak teh. Hah? Enak. Enak yang nggak beli. Oh. Nih. Apa lu? Makan jengkol kencing di pendaringan. Perempuan di kencing pendaringan dua reweran tolol. Orang mau dibagi jengkol kemudian apa jangan. Kaki lo nginjek gua, ntar gepeng kaki gua. Ih, gajah nginjek kaki gua. Pak, itu dia tadi ngomong apa, Mak? Gua orang-orang mah di HP nge-WA dia mah. Iya. Nyampe-nyampe ewe gua tuh. WA, WA. Eh, gua mau sekolahannya begitu emang di sono Emang gua. ajarannya begitu? Begitu. Wah, ketemu nih. Waduh. Ya tukang becak sama tukang tape itu. Ye. Waduh. Woi. Waduh, kembar. Pada licin. Mana, Mak? Oh, sampai kejar-kejaran ke belakang. Kalau keluar ribut melulu dia mah. Udah sama-sama botak. Gua pegel kalau emak sama Desi. Ribut dia tiap hari. Ini Pak, Pak yang mana anak yang mana emak itu, Pak. Oh, iya. Wah, waduh. Mak, buka baju kayak si Lanco. Masih Desi mana? Ada rambut emak. Mak kayak Michael Jackson. Kalau saya nama gua bola gua. Cakep lagi gua begini ya. Wah ini. Aduh, kayak orang dadap aja. Ada si Otto ya. Ini kayak siapa ini, Mak? Bibirnya nggak mau mingkem lagi. Aduh. Tuh, anu lu tuh. Kita berangkat. Kita nyari kayu, nyari kelapa jatuh, bakal jual. Oi. Udah, Mak, jangan dipakai lagi, Mak. Jangan dipakai lagi udah. Kayak artis ya. Kayak pantat monyet gitu. Di rumah gua kunci, sana lu. Aduh, Bingung saya ini Ari. Kalau saya perhatikan orang tua saya, toncing saya, tidak masuk akal untuk merayu saya seperti ini. Daripada menjadi musibah di rumah tangga, daripada orang tua saya lebih baik saya punya. Menunggu daripada bapak hilang di kebun di mana saya tepat lagi kecil. Dituntun dan dirawat oleh bapak Kilap. Baik ini hari saya mau berangkat ke kebun kelapa. Kasihan saya ngeliat ponakan saya diadu domba. Orang dari perkosa dibilang perkosa. Saya pengen lihat bagaimana dia keadaannya di kebun kelapa. Saya ikutin si Purbaya. Salah. sampai ke tempat dia punya dia kecil di pohon kelapa. Iya. Bakar, Keple, gua lihat sekrepatan tadi ada anak muda. Iya. Jangan-jangan itu yang namanya si Purbaya. Udah pasti. Dia Hah? menuju ke pohon kelapa. Gua lihat di arah barat. Kita kejar ke barat. Jangan sampai lolos tuh anak. Ayo dah, ayo berangkat. Ingin tahu saya. Saya ikutin sampai kemana dia larinya. Ya kalau kata pulang Gua sebenarnya mah kagak tega. Kagak tega melihat si Purbaya. Mudah-mudahan kita kagak salah dengan Ini atas perintah Bang Kilang. Kalau kita nggak turut, kita yang cilaka namanya. Ini terpaksa. Ayo, setelah nanti di pohon kelapa, kita baru selesai. Bahaya kalau sampai kejadian si Purbaya dipotong sama temen-temennya uang. Saya intip terus. Manis saya yang luar biasa. Ini yang namanya nona manis. Luar biasa ini. Bakal gua bawa ke dalam bentengan ke tempat cabang. Sedikit lagi saya nyampe di saya punya kebun kelapa daripada orang tua. Bang, ini tugas kita sangat berat sekali. Saya tahu kecilnya si Purbaya. Iya. Ninduk kepada kita, bahkan kegelibatan mulu di kaki saya, Bang. Iya benar. Nggak tega sebenarnya saya, Bang. Ini hal ini kita penuhin perintah atas dari Bang Kilap. Iya. Kalau kita misal kata nggak nurut atas perintah kita yang cilaka. Gua pengaruh si Purbaya Ayo, batang Bang. lehernya gua bawa. Dia udah istirahat di pohon kelapa. Ayo kita suruh. Ayo Kita itu dari belakang kejauhan. Waduh, Purbaya nasibnya jelek amat Purbaya. Sampai saya ini hari kebun kelapa, di tempat saya bermain. Kecil saya nggak bisa jalan, dituntun-tuntun, diajarin sama Bapak Kilap. Saya aus dipetikin kelapa. Ya, ada Mamang. Usul. Mak, lu ngapain sini? Dibayar. Saya main nyari pengen istirahat silaturahmi. Saya mau pengen main-main di kebun kelapa. Wah, nggak salah setan kelapa nih. Waduh, Anak begini gua. amat. Ah? Anak gua. Anak emak. Iya. Yang benar. Iya, ini yang pembarep. Di mukanya kayak permen karet nih anak. Ini kenapa Mamang nyusul? Nggak tega gua Purbaya kalau ngeliat begini. Ya sudah Bang, biarin yang lalu biarin berlalu. Kalau memang nggak tega di belakang saya pengen ngomong sama Bi. Ya, Mama, Mak. Iya. Tumben ini em. Dulu gua dulu. Gua nyusul melulu, nggak mau ngomong nggak mau. Purbaya. Ya Mak, saya. Hebat lu. Kenapa Mak? Mau nyari kelapa. Ya saya pengen kangen Mak. Punya ilmunya tinggi deh ini. Mak, nggak usah. Kan gua mah kali itu nyari kelapa dia. Nggak usah dibicarakan Mak. Makasih. Minum Mak. Iya. Alhamdulillah dikasih sama temen saya Mak. Iya. Iya. Bang Randy. Purbaya. Bang, benahin dulu, Bang, ya. Makasih Bang Randy ya. Iya. Begini Purbaya. Iya Gua Mak. kemari juga nyari kelapa yang jatuh. Iya. Emang tiap dulu mau main di sini. Saya tahu Mbak dari kecil suka mungutin kelapa yang jatuh. Iya. Ini Kalau bicara tentang ilmu, Mbak, nggak usah disebutin tentang ilmu saya, Mak. Iya. Ya alhamdulillah. Saya juga terima kasih sama Bapak Kilap. Saya dipesantrenkan, dipondokan hingga saya belajar ilmu yang saya dapatkan. Begini Purbaya. Iya, Mak. Ya tetap lu mau mengasuh-ngasuh sini ya. Saya mau istirahat di gubuk ini ya, Mak. Mau nyari kelapa yang jatuh-jatuh ya. Ngomong-ngomong, Mak sama siapa ini? Ini anak saya. Oh iya, ini anak Emak juga. Iya, yang bontot Saya ini. boleh kenalan, Mak? Boleh. Namanya siapa, Nek? Oh, namanya Sri. Iya. Patona kali ya. Nama saya Purbaya. Iya. Ini satu lagi. Soalnya ini dulu saya lupa-lupa ingat. Dulu mah sering saya ngelihat. Oh, dulu yang suka maranin ini ya kelapa-kelapa kecil. Oh, emang itu namanya kapol, Mak. Oh, Desi. Saya pikir namanya kapol dia. Oh, begitu. Ya, Mak. Kalau memang Mak pengen lihat-lihat kelapa, siapa tahu ada kelapa yang jatuh, Mbak silakan ambil. Kalau memang Mak haus petik si Desi nggak apa-apa. Ya, itu kalau Mak bisa. Kalau anggap aja ini pohon kelapa Mak ya. Bu, iya, ini kan pohon kelapa bapak saya. Iya. Ya, Mak. Ya, hati-hati ya. Mak. Hati-hati ya, Neng. Teteh hati-hati ya. Kang Purbaya. Iya, saya Mang. Kalau memang Purbaya mau di sini, Iya. Mamang mau ngeliatin dari jauh aja. Saya mau nunggu orang tua saya, Mang. Nah. Saya kangen sama orang tua saya. Iya, tapi Mamang amanat sama lo. Iya, Mang. Ya hati-hati Purbaya ya. Insya Allah, Mang. Mamang nungguin belah sana ngeliatin. Oh iya, Mang ya. Apabila ada sesuatu, Mamang Iya. langsung lari ya. Saya udah berpesan sama Bapak. Kalau kangen temuinya di pohon kelapa ini. Oh iya, Mang. Hati-hati ya, Mang. Mudah-mudahan orang tua saya bisa hadir di pohon kelapa. Kalau seandainya saya bicara di rumah juga tidak akan pernah bisa rapi. Istirahat, Tom. Lupa ingat saya kayak encing apa namanya lupa saya. Cing ceplek. Iya. Cing dakar, cing gaper. Iya. Temennya dari bapak saya. Itu. Soalnya waktu dulu saya masih kecil jadi saya cuma hanya kenal rupa dan tidak kenal nama. Wajar, lu kan Ya. lama di pondokan, di kobong, menuntut ilmu. Yang ini siapa? Yang ini cing dakar, kayak Oh, orang cing gila. dakar, Iya, cing. dia. Punya penyakit celeng. Yang ono cing Yang gaper. ono siapa? Cing gaper. Oh, cing gaper. Iya. Iya, saya salah. Ini ngomong-ngomong gua tanya lo, Pur. Iya, Cing. Lama lu udah neduh di pohon kelapa. Ya. Yang tempat lu kecil bermain gua tahu. Saya mau cuma hanya mengingat masa kecil saya. Iya. Saya haus dipetikin kelapa sama Bapak Betul, Kilap. betul. Saya pengen nggak bisa jalan dituntun-tuntun sama Bapak Kilap. Benar. Ya, saya pengen main ke sawah, diajak turun ke sawah nyari bekicot. Ya, encing kan waktu itu saya tahu karena saya masih ingat encing masih waktu saya kecil. Bagus, Cing. bagus. Nah, sekarang gue mau Iya. tanya. Ya, Cing. Berapa lama lu pulang dari Kobong Pondokan? Ya, baru satu hari ini. Satu Cing. hari? Betul. Kemana dulu lu pulang? Pertama saya pulang dari Kobong ke rumah orang tua saya yang perempuan. Ternyata bapak ada di rumah encing saya. Wajar saya nyusul di sana. Sampai lu ke rumah encing lu? Ya, sampai, Cing. Gua tanya, Ya. apa yang terjadi di rumah encing lu? Saya rasa nggak ada yang terjadi dan nggak terjadi apa-apa. Lu jangan dusta, Purbaya. Ya. Percuma lu nuntut ilmu. Hah? Di ujung kulon ilmu agama maupun ilmu bela diri. Tapi lu pergunakan yang salah. Kenapa cing lu memperkosa? Cing. Hah? Kenapa? Jawab! Apa yang Cing bicarakan terhadap saya? Apa yang Cing tuduh terhadap saya rasa itu tidak mungkin. Gua batin. Maaf. Kalau gua salah, kalau gua ganas di hadapan lu. Ini perintah dari orang tua. Puas lu dipukul. Ayo lu akui perbuatan. Encing mukul lu bukan mukul badan lu, mukul kesalahan lu. Lu nggak sano berbuat yang enggak-enggak. Itu encing lu. Kenapa lu memperkosa? Harga diri lu di mana seorang laki-laki? Ilmu lu di mana ditaruhnya? Siapa bapak lu? Hah? Orang terpandang Bang Kilap di bagian kampung belakang. Hah? Siapa yang nggak kenal bapak lu? Gua malu. Sekali lagi Purbaya terima kasih memberikan saran sedikit terhadap Purbaya, Cing. Siapa lu? Lu jangan ikut campur. Lu diam. Lu diam cecek. Lu diam cecek. Jangan ikut campur. Ini ngapain Saya cecek? rasa ini semua ada kesalahpahaman, Cing. Ngomong, cepat. Iya. Ya, kan, Jangan saya apa golok gue yang bicara. Cing. Kalau seandainya saya berkata dan menolak apa ucapan daripada Encing, saya tidak pernah melakukan apa yang Cing tuduh terhadap saya. Saya terima kasih Cing sudah memberikan pelajaran kepada saya, Cing. Kalau Cing nggak percaya kepada pembicaraan saya, saksinya Mamang Budi. Dia nggak usah dulu pakai saksi. Ini hari, gua atas perintah lu. Kalau misal kata gua nggak nurut, gua nggak bawa kepala lu, pasti gua yang korban. Oh. Biarin, Bang. Gua akan bawa kepala lu. Hei, orang tua. Waduh, beres nih orang. Lu jangan ikut campur cecek. Dengerin dulu Komodo. Lu nggak tahu permasalahannya. Gua tahu permasalahannya. Terus? Gua mau potong ini si Purbaya. Lu dia. Waduh, berapa yang begini? Yang melototin gua cekek lu. Ini gua. Gua nggak nanya. Minggir, minggir. Bela yang begini. Begini, Cing. Begini, Cing. Kalau memang Encing nggak percaya apa yang diucapkan saksi Mamang Bule, rasa sakit hati ini hari saya Cing memukul saya tanpa dasar dan tidak ada dosa. Karena saya nggak merasa apa yang Cing tuduh terhadap saya. Mohon maaf kalau saya ngelawan atau bela diri terhadap Cing. Ya. Gua Bener masih jago larinya kayak bencong. Ngomong gede nggak ada kemampuan. Oh. Bangsat. Lu yang ngomelin. Atau yang ngomelin sama gua sebenarnya. Setan kali. Ini siapa yang namanya ubul-ubul lele? Betul Pak saya. Oh, lu anak rajakan ya? Mana anak rajakan? Lu bukan anak rajakan. Sini Purbaya. Lu tarik napas lu dalam-dalam. Gua tahu lu anak pondokan keluar dari kobrok nggak sembarangan lu punya ilmu. Gua udah tahu. Maksud Ini hari yang lu hadapin siapa? Hah? Saya percaya Encing adalah kawan-kawan daripada orang tua saya. Encing. Lera mati ini hari si Purbaya kalau memang menerima kesalahan apa yang Encing ucapkan. Rela. Ya. Mati lu bakal gua potong kepala lu nih hari. Ikhlas rela. Gua tengkleng kepala. Lo jangan ikut campur. Ini bukan urusan lo. Kata siapa bukan urusan gua? Dia ponakan gua, anak yang bapak kira. Apabila dia terjadi sesuatu, gua juga harus ikut. Berarti gua pegal kepala si Purbaya berikut lu, gua pegal dua kepala di hari gua tengok. Kalau lu bisa. Ayo, ayo. Bar. Dulu gua nyariin temen gua dulu. Lu nggak tahu masalahnya mau matiin ponakan gua nggak bisa. Gua, ya ilah, kata gua kemana lu, Plek? Gua dilemparin ke kobakan sama cicak. Ah, tuh lu kalah sama cecek. Aku komodonya aja, Plek. Iya, emang lu komodo, Plek. Urusin, Bang. Hah? Ini dong. Ini yang begini. Masih ngebawa kepala si. Ya, gua kagak senang. Orang yang nggak tahu permasalahannya tapi mau tahu permasalahan orang. Lu jangan bikin yang begini diajak kompromi lagi. Habisin semua. Lu ngomong apa? Lu ngomong apa? Ngomong tempe sama tahu. Gua mau tanya, Ya, berapa lama lu ikut sama Uwa? saya ikut sama Uwa saya udah lama. Hmm? Udah 35 tahun. 35 tahun. Betul. Berapa duit lu digaji sebulan? Masalah duit saya nggak pernah nanya. Hmm. Yang penting Uwa saya senang, saya ikutin. Hmm. Sekarang di situ mau ngebunuh ponakan saya nggak bakal bisa. Oh, udah jelas. Ah. Sebab bapak moyangnya dulu waktu kecil itu perintah gua atas penurunan. Oh begitu. Kalau gua belum matiin ngedampal tangannya si Pala Purbaya di tangan gua belum bakalan pulang dari Cibarengkok. Otong, bangun. Ini loyo amat lu tong. Iya remjadah. Ah, Purbaya punya penyakitnya asam urat. Lu jangan ngomong-ngomong asam urat, lu gua gampar. Ah, tuh lu penyakit asam urat di penjara. Saya Katanya Mas Andre aman jadah. Oh ya ini yang aslinya anak raja. Mana? Ini. Nih saya. Iya. Ya. Hmm. Apa, Bang? Oh yang tempo hari di televisi jam 2 malam. Oh, orang tenar. Iya. Orang hebat saya, Pak. Itu yang mata ditutup tangan diikat. Ya emang saya maling motor. Udah berbahaya. Yang model begini taunya ngarecokin doang. Jangan dikasih ngomong lagi. Dia nggak tahu apa-apa. Bapak nama siapa? Wajar kalau dia ini orang utusan. Cing, maaf kalau saya sedikit menjelaskan terhadap Cing. Oh jelasin aja Tong. Kenapa? Saya tahu Cing orangnya suruhan daripada orang tua saya. Ya betul. Ini hari saya mohon maaf, ribu maaf, Cing nggak tahu usul dan asalnya. Karena apa yang Encing harapkan kepada saya terima kalau saya memang melakukan hal yang sependapat dengan pada Encing. Purbaya. Iya nama. saya Cing. Berapa lama Tong di pesantren? Kurang lebihnya saya hampir 25 tahun pesantren. Pelajaran apa yang dari guru lu? Pelajaran ilmu agama serta welas dan asih. Udah pasti ilmu agama. Kenapa lu pulang ke rumah Encing lu memperkosa? Oh. Berkali-kali saya sudah saya katakan. Apa yang Cing tuduh terhadap saya tidak pernah sedikit pernah. Ini saya jelaskan. Tidak sama sekali apa yang Cing tuduh terhadap saya melakukan hal-hal sedemikian itu, Cing. Pantang bagi saya untuk melakukan hal sedemikian rupa, Cing. Oh, dia tuh yang digebuk bukannya gua. Salah, Suri yang digebuk. Maaf, Cing. Lebih baik Cing pulang. Saya tunggu Bapak sekilap ini hari di pohon kelapa, Cing. Purbaya. Iya, saya. 1000 kali lu mengatakan gua pulang tinggalin tempat ini. Hah? Kalau batang leher lu belum jatuh ke dampal kaki gua nggak bakal tinggal tempat ini. Lelah ikhlas ini hari Purbaya. Kalau memang ini hari nyawa Purbaya mati terhadap Cing. Hah? Tapi ingat satu pesan saya. Kalau seandainya ini hari Purbaya di tangan Cing, silakan orang tua tolong saya kabarkan untuk di pohon kelapa ini. Purbaya. Iya saya. Lu tahu? Iya. Lu kemari manggil Encing. Iya. Siapa yang terkenal gua? Saya begini. Waktu kecilnya dagang tempe. Terus? Lu bicara Purbaya di depan gua, jangan umple-ample. Iya. Bakal gua cacak seperti saya. Oh. Kalau memang Cing Idiari pengen jacak Purbaya seperti sate, pilih Idiari termasuk sesuka Cing. Palang dada Purbaya ini hari bisa diambil nyawanya ini hari ikhlas ridho. Kalau memang tidak bisa, apa yang Cing harus perbuat? Purbaya. Iya saya. Terpaksa Encing akan menjatuhkan tangan ke badan lu. Rela ikhlas. Karena lu, agama nggak dipakai perbuat. lawan si Purbaya. 7 hari 7 malam kita nggak bakal ada yang menang, nggak ada yang kalah. Udah, Ple. Saya tahu ilmunya, Bang. Gua penasaran. Abang pengen penasaran juga. Coba. Lu pegang golok. Baju gua pegang, Kal. Pegang kain. Gua percaya. Iya, percaya. Lu juga si Suri. Ini abang mau berantem apa mau mandi? Atau masa pakaian dikasih semua? Udah. Gua pengen kering. Pengen kering. Sampai di mana perak tembaganya si Purbaya? Ketawanya bagus lu kan. Silakan kalau memang Cik penasaran terhadap Purbaya. Oi. Lu, silakan. Kalau saya ini hari kalau udah kegelepak di tanah boleh Cing potong, Cing bawa kepalanya si Purbaya. Kalau memang Cing penasaran, silakan. Karing, karing. Bukan taring. Lu lagi tidur aja, goblok. Cing, 2 pukulan ini hari Encing sudah menyatakan terhadap saya. Ya. Maaf kalau ini hari Purbaya sedikit mengucapkan kata apa yang telah didapatkan kepada saya punya perguruan. Lu keluarin sampai pemakai lu yang dari pondok pesantren. Kalau memang Encing sampai bisa bertahan dengan ucapan dan doa saya. Ya. Sujud ini hari Purbaya di hadapan Encing. Masa iya gua disuruh sujud sama anak kemarin sore? Kalau memang Encing ini hari kuat dengan doa saya. Ya. Sujud ini hari Purbaya kepada. Oh, nggak bisa. Perlu bukti. Perlu bukti. Sekarang mau bukti nyata. Bukti nyata. Jangan diterusin. Silakan. Ini hari saya mau berdoa. Aring. Mudah-mudahan dengan izinnya Allah doa saya bisa dikabulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam. Acian kaulah acian paca sora lekat bumi melah bajil pak tidung manusia. Genggong hutan berasa kerasa tiung manusia tarap biung di depan kaulah agata. Biasa nyolok DIP begini di dua tangan nih. Nggak salah DIP begini aja. Nih ajian si bewok nerap nih. Biarin. Jangan diobatin pe pagi. Emang biasa DIP begini ya. Nih tangan abang gua lu bain. Lu udah terbukti gua tahu ilmu lu. Bukti. Tuh abang gua kalau sampai pagi begini bisa stroke dia. Jadi abang percaya atas izinnya Allah. Percaya. Bilang kalau seandainya ini hari Cing Gaper saya sembuhkan, apa dia mau pulang? Mau pulang. Janji. Cing Ceple janji. Baik, tolong ambilkan saya air. Kalau memang dia mau waras. Bismillahirrahmanirrahim. Kedebong kelaras, abong kalau kagak waras ini hari. Usapin tangan. Alhamdulillah. Dia mau diobatin ya minum aja nggak lebay ya. Nggak. Lu minum aja. Jangan dipinum bekas ketek gitu. Mukanya, biar dia nggak sawan mukanya. Ple. Ya. Coba tanya gua kesurupan apa, Ple. Dakar, bener ini Purbaya ilmunya sangat luar biasa. Yailah sakit, suri Pur, gua tahu memang ilmu dalam lu sangat tinggi. Bahkan doa lu, ilmu lu dijabah oleh Allah. Gua tahu, gua juga nggak bakal mundur ngadepin lu. Gua jawara lama ngikutin orang tua. Ya. 7 hari 7 malam gak bakal menang. Antara lu dan gua. Ya. Hah? Coba persyaratan lu apa dah? Begini, Gua atas perintah dari bapak lu. Saya tahu Encing ini adalah diutus oleh orang tua Betul, saya, betul. Bapak Sebenarnya gua Kirap. juga nggak tega. Tapi saya tidak tahu sebab dan musababnya kenapa hingga Encing ingin mengambil kepala Gua saya. sepihak kedengernya bahwa lu memperkosa Encing lu. Sekarang itu doang begini, pengaduan dari orang tua lu. Kalau seandainya ingin lebih jelas lagi, Iya. saya tunggu orang tua saya Bapak Kilap di pohon kelapa ini. Baik kalau gitu. Ingin saya lebih jelas dan Berarti gua sekarang mengadu hal ke orang tua lu, Iya. menemui lu di pohon kelapa. Saya tunggu Baik di gitu, bawah kalau pohon gitu gua kelapa. pamit. Le, gua pamit. Bang, Sekarang begini, Mang. Ya. Ini urusan keluarga saya atau orang tua saya. Betul. Mamang cukup melihat dan Mamang cukup menyaksikan. Mamang lihat Kalau dari jauh. seandainya terjadi terhadap saya, Mang, Iya. tolong Mamang minta bantuan kepada saya. Pesan satu amanat kepada Mamang. Kalau seandainya kepala saya sampai dipotong atau dipenggal, tolong selama 40 hari kepala saya masih atau darah saya masih menetes di tanah, saya akan bisa disambungkan kembali. Saya akan minta tolong sama orang lain. Itu pesan saya, Mang. Saya tungguin dari jauh ngeliatin bagaimana itu bapak lu kenyang Saya sini. tunggu di bawah pohon kelapa ini, Bang. Terima kasih. Baik, kalau begitu saya tunggu orang tua saya di bawah pohon kelapa ini. Sampai. Assalamualaikum. Saya bang. Bang, saya datang. Mana kepala Purbaya? Sampai saya, Bang. Mana? Mana kepala Purbaya? Mana? Sabar bang. Tahan. Saya mau jelaskan di depan abang. Atas perintah abang. Anak itu udah dua raka. Betul. Saya atas perintah abang, saya sudah sampaikan. Saya bahkan sampai di tempatnya Purbaya, tempat dia duduk. Iya. Saya tanya. Berkali ulang-ulang kali saya tanya, tapi dia tetap tidak mengaku hal perbuatan itu, Bang. Iya. Tapi saya saung. Saya juga nggak terima atas kebohongan dia. Saung dengan anak-anak bertiga. Iya. Saya tahu, Bang, si Purbaya bukan orang sembarangan. Lama dia mondok di Kobong di bagian ujung kulon. Menuntut ilmu dan agama. Tapi hal ini, saya saung, saya udah katakan. 7 hari, 7 malam saya saung dengan dia, nggak bakal ada yang kalah, nggak bakal ada yang menang. Ternyata mana kepalanya? Gagal saya membawa kepala si Purbaya. Gagal. Bangsa. Sabar dulu, Bang. Sebenarnya bisa aja kalau saya paksa untuk membawa kepala si Purbaya di hadapan abang. Tapi dia mengadu kepada saya. Encing bertiga jangan ikut campur kalau urusan ini. Tolong panggil orang tua saya, saya tantang orang tua saya. Datang ke tempat saya di mana saya beristirahat di pun kelapa. Itu ucapan. Bagaimana, Bang? Purbaya. Iya. Sepinter apapun dia adalah anak gua. Betul, Bang. Lu tahu? Saya tahu. Dia gua yang bikin. Bener, Bang. Lu pada tolol, pada renjadah. Maafin saya, Bang. Lu tahu gua? Si Purbaya itu di Bogor lama. Mungkin ilmu segala dia udah dapat. Bener, Bang. Bener, bener. Ini golok. Saya tahu. Dia memang mempunyai ilmu Pancasona. Tapi ada kelemahannya. Aing nyaho asal ning Mesir. Tulang tonggong jeng hap. Aing nyaho asal ning wajah. Cai soca wayangan. Ilmu dari Inggris. Isun ya isun gagendengan Allah tiluhur besi hancur. Di handap besi hampalan. Kalau dia nggak putus sama golok gua berarti gua berguru sama anak. Tuh. Udah pasti dengan pusaka ini mati. Cuma sebaliknya Bang dulu. Setelah abang baca doa golok pusaka itu, tukang keset Bang Noh. Nyengir aja. Iya, kata saya itu almarhum kayak Cang Rohim muda. Tukang keset. Di mana anak gua sekarang? Ada Bang, lagi nunggu. Jadi gua ditantang sama si Purbaya. Itu bener Bang. Lu ini hari Kalau memang lu udah kalah dengan anak gua. Ini urusan pribadi. Gua anggap lu adalah sebagai Saya kawan. lihat dari kejauhan. Lu tunggu di rumah gua. Iya, Bang. Kalau gitu saya pamit. Tunggu. Malu. Anak-anak tidak berhasil membunuh Probaya. Dia katanya mempunyai ilmu Pancasila. Tetap si Probaya gua bunuh. Iya bang, kalau enggak ya saya pulang kampung. Jangan. Jangan pulang kampung. Harus mati si Purbaya bang. Harus mati. Nang diam di rumah, nang diam. Nang diam. Baik ini hari berangkat ke bagian daerah kebun kelapa mencari si Probaya. Saya menunggu kehadiran atau kedatangan daripada orang tua saya, Bapak Kilam. Ini hari tetap saya akan tunggu di bawah pohon kelapa ini. Pak, Purbaya kangen, Pak. Tidak usah kau cium tangan Bapak. Kau anak durhaka. Berapa lama dipondokin sama Bapak di bagian daerah Bogor? Kebun segitu-gitunya dijual buat modalin lu. Pak, 25 tahun Purbaya dipondokin di kebun sama Bapak. Purbaya mengucapkan ribuan terima kasih terhadap Bapak. Kalau nggak ada Bapak, apa jadinya nasib Purbaya? Duduk! Saya, Pak. Purbaya. Ini hari Bapak bukan tega sama anak sendiri. Karena lu sudah kelewat batas melangkai sama orang tua. Purbaya tetap Bapak saya bunuh. Mau dibawa pulang kepalanya ke rumah. Sekali lagi Purbaya tidak turut, tiada ucap dan tiada kata terhadap orang tua. Sebagai bulis bahasa apa jasa saya terhadap orang tua, Pak. Sujud Purbaya ini hari tidak lain tidak bukan ikhlas dan ridho terhadap orang tua. Maafkan selama ini atas kesalahan Purbaya. Golok ini hanya untuk membunuh anak sendiri, Pak. Rela mati Purbaya kisah Nabi Ismail. Duduk Purbaya. Ini hari Purbaya rela ikhlas. Duduk, duduk. Sampai ibu kandung meninggal dunia gara-gara Purbaya. Pulang ke rumah ibu tiri diperkosa. Apakah itu benar Purbaya? Purbaya tidak pernah melakukan seperti itu. Buat apa cari ilmu di pemondokan? Purbaya tidak pernah melakukan. Berapapun kekuatannya karena ini sudah dipasang ajian. Allah tiluhur besi hancur tihandap besi hampalan. Purbaya. Berarti Purbaya matinya di pohon kelapa ini. Baik, ini hari kepala mau dibawa pulang kepada istri. Nyari kelapa, Dok. Gua dapat 2 biji, 4, dapat 4 biji, gua 2, dia 2. Dapat 2. Aduh, kita mau pulang apa? Orang kaki di kakiin, kaki di kaki. Kaki palanya enggak. Banyak. Mak, dia ada yang monyong itu, Mak. Monyong potong. Oh, potong. Ya sih? Hah? Bahaya. Anak gila. Siapa yang motong nih dia, Mak? Tahu. Dia mah punya ilmu pancasona. 38 hari kalau masih ada darahnya bisa sambungin. Kita udah yuk ke rumahnya. Kali bapaknya kapan yuk? Kita bilang ke bapaknya yuk. Oh, yuk kita bilang. Istriku mama, mama aku pulang. Ya. Ini kepala Purbaya yang telah memperkosa diri lo. Udah mati si Purbaya. Gua potong sekarang. Syukur, bongan dia sih kurang ajar sama saya. Kalau iya ini bener ini. Itu Bongan kepala lu si kurang Purbaya. ajar lu, gua nggak mau. Badannya ada di pohon kelapa. Iya. Kalau bisa orang lain jangan sampai tahu. Jangan tahu. Waalaikum sampai tahu. Ada siapa, Bang? Nenek Amang. Nenek Amang. Oh, Mak. Tolong. Ya. Ini ayam bawa ayam jengger. Anak saya. Oh, anak. Mama? Ah, iya, iya. Ada keperluan apa? Saya begini, Kira. 60 biar dia pulang. 60 mah gampang, gua. Kira. Ah. Gua kan nyari kayu, Iya. nyari kelapa jatuh. Ah. Tapi kelapa gua dua, dia dua. Oh. Pas gua ke ujung pojok sekali, si Ah. Purbaya palanya nggak ada. Si Purbaya? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rajiun. Jadi mati. Mati. Ini palanya di mana? Mari, Mak. Sebetulnya Purbaya ini saya yang bunuh. Hah? Gila. Itu bakal mantu gua, Kilap. Lu besan ke gua lah, besan. Tapi dia udah dua raka sama orang tua. Dua rakanya apa? Lu dua rakanya apa? Dia telah memperkosa istri saya sampai 6 kali. Lu ngeliat nggak? Ngeliat nggak? Lu ngeliat nggak? Lu besan. Saya nggak lihat, Mak. Kalau sih percaya begitu. Mana palanya? Geblek bener. Dia Jangan, jangan, Mak. Dia pacaran sama anak gua, besan. Jadi pacaran sama anak Mak. Iya. Anak saya udah suka dengan anak Mak. Betul. Begini, Rogaya. Mari, mari. Jangan, ini ada Mak Saman. Mak. Kenapa? Saya tolong sampai yang berwajib jangan sampai pada tahu. Maksudnya? Tolong ini bawa kepala anak saya. Tadi gua yang buang dah tuh. Kalaupun dia nanti bisa hidup kembali, jangan lagi pulang ke rumah saya. Beres ya pokoknya mah. Bawa, Mak. Bye-bye darahnya nyekelek di jalan. Saya itu udah keliwat, keliwat, Kecuali keliwat. lu ngeliat. Iya. Kalau nggak ngeliat, jangan. Saya tidak ngeliat, tapi bukti kalian nyata. Ya, nggak apa-apa dah. Ya. Tapi jangan bilang sama orang, Mak. Rogaya. Itu anak memang mempunyai ajian ilmu Pancasona. Kalau dia disambungin, dia mungkin nggak bakal kembali lagi kemari. Ayo kita tunggu. Buat 40 hari nggak bisa nyambung lagi. Yang penting caranya ada. 38 hari. Ini baru 38 hari. Lo sambungin, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Bangkitlah. Bangkitlah. Bismillahirrahmanirrahim. Bangkitlah. Waduh, Purbaya mabok AM. Alhamdulillah. Purbaya. Rabbil alamin. Mak, Purbaya, ini kepala saya nyambung lagi, Mak. saya nyambungin Seingat saya kepala saya dibunuh sama Bapak Kilap, Mak. itu gua ke rumah bapak lu. Kenapa Mak bisa mendapatkan kepala saya, Mak? Ya gua kan belum tahu sekali di mana-mana. Baru gua di rumah bapak lu. Bener, Mak. Iya. Saya sudah berpesan kepada Mamang Bule Ah. kalau saya mempunyai ilmu Pancasona. Iya. Sebelum 40 hari darah itu masih segar, kepala saya akan bisa menyambung kembali, Mak. Betul dong, betul. Tapi Mak sudah menyambung kembali kepala saya, Mak. Iya ya. Mungkin saya nggak bisa balas budi kebaikan Mak. Tapi lu pulang aja udah begini mah. Sekarang begini, Mak. Ah, iya. Mungkin nasi sudah menjadi bubur. Betul. Alangkah baiknya kalau saya tinggal sama emak. Oh iya dah, ke rumah saya aja. Iya, makan dan tidak makannya saya lebih baik tinggal daripada emak. Daripada ada bencana dalam rumah tangga orang tua Saya ikut saya. emak aja dah. Kalau begitu saya ikut emak ya, Mak. Ayo dah. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, klub Lenong Sinartang selamat, penonton selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.